To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Bwoy. Sister. Sister, yah so yuh siddung? Why? Bwoy, sis. Look like seh disappointments just mek fi mi. It's like everything mi try fi do, it nuh go my way. Everything just get knock. Like mi haffi really a wonder wah happen to mi. Wah dem do to mi? Mi a wonder if Wah yuh mean wah dem do to yuh? Mi nuh understand. Wah happen? Mi a wonder if somebody plant mi name down inna di ground, or dem use mi clothes and do something to mi, sis. Stop seh dem something deh, sister. Wah happen to yuh? Wah problem? Why yuh a seh all a dis? Alright, listen. Yuh know seh mi send in di resume dem and dem call mi fi do di interview. And den dem a go seh, it tattoo dem. Wah dem mean by tattoo dem? Dem nuh want nobody wid tattoo, and basically dem a try fi seh once people have on so much tattoo, dem do things. Dem a bad gyal or dem a something. Listen to mi, sister. Listen. Yuh see deh so, probably deh so a nuh fi yuh, a nuh deh so God want yuh. Yuh understand? Because mi nuh see wah wrong wid di tattoo dem, but yuh will find di right place at di right time. Yuh understand? Just keep on try. Just keep on push out di effort. Yuh will find somewhere, go somewhere weh accept yuh fi yuh. Yuh understand? Sis, right now, mi reach a point weh mi feel like mi waan give up. Wah yuh mean yuh waan give up? No, sis. Is that everything mi do so nuh work, nah work out fi mi. No man, sis. Mi feel like yuh nah pray hard enough. It's not pray hard enough. A di salt, man. Di salt just dash up on mi. Yuh see water salt, a so mi salt, bredda. Den go a river go bathe off wid cake soap and dash yuh oregano soap. A dat yuh fi do. Go wash off yuhself. Let mi tell yuh something. Yuh haffi have faith. Yuh haffi try more than one time. If yuh try somewhere and it nuh work, dat mean seh deh so a nuh fi yuh. Go somewhere else. A who a call yuh? Eh? So stop stress out yuhself. Yuh understand wah mi a seh? And try one next place. Send in resume a one another place and see if yuh will get through. Sis, mi done try. Wah yuh mean yuh done try? Yuh cyaan give up. Mi done try. Mi nuh know wah else. Yuh know, since a sixth time mi a try dis. No. I'ma tell yuh something. Look pon di amount a man out a road a look yuh. And yuh nuh waan gi none a dem a chance. Sis, yuh cyaan seh dat, yuh know. Cause yuh see, who a look mi, dem nuh really waan no serious relationship. Mi waan my type a man weh be like, mi go home, mi a cook fi dem, mi a wash fi dem, and dem supm dem. Mi waan one proper relationship. Dem a man out a so dem nuh serious. So mi nah run down no man. If yuh nuh gi man a chance, how yuh know seh, how yuh go know seh a dat di man waan? Yuh haffi gi him a chance fi know weh him want. Everything a go good fi yuh. Nothing nah go good fi mi. Don't seh everything a go good fi mi. Because it rough pon everybody and everybody show weh dem a go through. Yuh look weh yuh siddung, out inna banana, yuh siddung yah so when people a pass, dem must a seh, "A wah happen to Pinky now, mek him siddung deh so?" No, girl, gwaan inna yuh house, go pray and get yuh Bible. Talk to God. God will send help to yuh. How long mi a talk to God and God nuh answer mi? Hello, God will come inna a right time. Yuh hear? Mi just feel like mi just tek one a dem banana sitten deh and just put it round mi neck and just. Di blood a Jesus! Di blood a Jesus against dat right now. I bind it up inna di name a Jesus. Nothing like dat. Yuh mad? Weh yuh just seh? Come go inna yuh house. Come go in. Like yuh nuh have nothing fi do. Get up and go inna yuh house. Sis, just calm see and just gwaan weh yuh a go. Mi understand yuh seh mi tek yuh advice, but right yah so mi a siddung. Mi a talk to God yah so. As a matter of fact, sis, mi know weh can cheer up yuh likkle bit, yuh know. Yuh want ice cream? Come we go buy yuh ice cream. True, yuh know seh mi love ice cream, yuh know. Eh, come on now. Come, man, come. Know yuh sister love yuh. Come on. Cheer up, man. Hello? Hi. Good evening. Yuh have grape nut? Alright, guess what? Gi mi one. Deal wid it good fi mi. Cause grape nut her favourite, yuh hear? Do mi a beg yuh. Cheer up, man. Yeah, gi mi one. Mi nuh want no ice cream today. Smile now. What kinda smile dat? Mi nuh like dat. Mek mi feel bad. Yuh nah cheer up? Eh? See ice cream a come now. Smile now. Thank you. Here. Smile better than Hey! Hey, hey! A wah di done all? What's that? This neat crowd. Oh, here. A who yuh a talk? Yuh mi a deal wid. Excuse you, me? Excuse you, me? Yuh mi a talk, yuh Micah. Sis, yuh see wah mi a talk bout? Sis, mi seh if yuh see wah mi a talk bout. Of course, mi see wah yuh a talk bout. Yuh see, wi nah trouble nobody, yuh know. And dis likkle freckle face gyal haffi come bright herself wid a while. Yuh know seh mi never did a seh nothing. But when mi see she a come up and up inna yuh face, mi haffi a seh, a wah happen to dis a Pepto Bismol yah? A true, mi nuh waan grab her now. Dis likkle hungry belly gyal. Because mi nuh waan put miself inna no problem. Yuh know wah? That's why mi tell yuh, that's why. Yuh know wah, sis? Better yuh nuh draw mi out a yard. Wah yuh mean? Listen, yuh a mi sister. Mi carry yuh go buy a ice cream fi cheer up yuh. Let mi tell yuh, wi coulda deh a yard, yuh know, and she a pass out a road and do di same ting, yuh know. So it nuh mek no difference. Trouble, trouble come anyway. Yuh know dat. Yuh go sit up like a rain. But yuh fi glad seh a mi a di good one. Listen, today is not di day fi har. Yuh hear? A true mi waan cheer up yuh. Mek mi a push. Mi see seh yuh did waan grab di gyal, yuh know. I see it. But a mi fi be one fi grab di gyal. But yuh see, because mi waan yuh feel likkle better inna yuhself, mi a push yuh weh and tell yuh seh mek it tan. A my problem, mek mi deal wid my problem my own way. Yuh hear, sis? Mi alright. Mi just waan know seh yuh good. Sis. Everything good, man, sis. Thanks fi di ice cream, yeah? Alright, come on. Everything alright, man. Bro. Wah happen to yuh now? Cyaan bother, yuh know. Yuh nuh know seh after mi go dung a auntie shop, mi see two skettle dem from up deh so. Which skettle? Di two skettle dem, di one weh Joshua deh a deh wid mi. And di other one name Pinky. Hey, yuh see yuh and yuh man business though. Nuh mix mi inna yuh and yuh man business. Bredda, nuh bother come bout yuh. Because inna di day, a two a unu dat pan pillow talk inna. Tek di man out a it. Put dat old deportee bwoy deh, dat nicey nicey, gwaan like him nice, weh get dip. Tek him out a it. Well, yuh can seh wah yuh waan seh. Di gyal now. Yuh nuh know seh di gyal dip him, mi get two shirt. Mi did get two shirt and see one a dem. So yuh get two shirt, yuh cyaan defend yuh sister. Blood thicker than water. But anyway, mi seh yuh love sweets long time, bro. Yuh nuh know seh. Everybody love sweets. Bro, yuh a go mek mi talk. Alright. Yuh nuh know seh after mi deh dung a auntie shop and mi seh, alright now, mi a come up pon di road. Mi see di one Marika and di one Pinky stand up inna di yard a gwaan like seh dem big bad and brave, but how dem a go lick inna face, bro. And mi nuh do di gyal dem nothing, yuh know. Lick yuh inna yuh face, just so. True she feel seh she a tek di man. Yuh nuh drop no word, yuh nuh seh nothing to dem. Bro, all now mi nuh seh nothing to di gyal. Who yuh a tell dat? Bro, mi nuh do nothing. Mi yuh a tell dat? Bro, dat mi cyaan tek wid dem. See all di smile pon yuh face, yuh know. Bro. Yuh just tek mi fi idiot. Bro, a nuh dat mek mi, bro, listen. Mi nuh tek yuh fi idiot, yuh know. Mi a laugh how yuh waan put people over mi. Mi a tell yuh seh di gyal all chop mi and mi nuh do di gyal nothing. So now, mi go up a di one Joshua yard. Rewind again. Rewind again. Serious dis time as yuh a talk, cah mi nuh understand. Bro, mi seh di gyal dem chop mi. One all a jaw. Yuh a walk. And di gyal dem see yuh. Mi a walk come round di corner, yeah. I hear one Marika bout see di gyal deh to Pinky. So mi seh, which gyal deh? She start hand to mi, hand to mi, up inna mi face. Mi seh, yuh and dem inna something long time. Because she a tek mi man, bredda, yuh nuh hear. So how dis concern mi? Why yuh nuh go call yuh man and mek yuh and him go dung deh go fix it? After mi go to him, hear him. Mi a troublemaker, and a mi first trouble girl. Like seh him waan, and after mi start talking, like seh him waan calm mi dung. Mi nuh waan da bwoy deh calm mi dung, yuh know. Mi nuh waan him calm mi dung, cause him nuh know fi keep himself to himself. Else mi and no gyal woulda inna no problem and no war. So who yuh waan fi calm yuh dung? Mi nuh waan nobody fi calm mi dung. Bro, yuh know seh yuh nuh tek heed either. Cah mi come wid mi problem. A cyaan mi, yuh know. Yuh know mi nuh good good wid di mix, mix, mix business. And yuh know my name easy fi call inna dis a place yah. Yuh see anybody ramp wid mi now? Yuh see like how everybody a tek demself out a it. Yuh see any gyal or bwoy ramp wid mi, mi nah seh mi nuh wi follow yuh go dung deh, yuh know, but mi nuh waan yuh follow mi. If yuh cyaan defend mi, stay a yuh yard then. Gwaan back go sleep pon di piece a old bike weh yuh a sleep pon. Yuh know wah mi come a yuh yard fah? Wah mi come round yah fah? Who careless? Yuh careless. Who careless? Go deh sleep. All yuh gwaan. Look pon all yuh. Gwaan. Look pon yuh. Gwaan back weh mi a come from. Yuh never have a work. A gas miself yuh a live in. Yuh nuh worry yuhself weh mi a from weh mi nuh have. See dat mi all a stutter. Yuh know, go check dem and see wah gwaan, cah cyaan bother. Sis, yuh see wah mi a tell yuh bout? Trouble always a follow mi. A bet seh before night come dung, Sitten a go gwaan. Just relax, yuh know. Jesus Christ, Almighty God, Heavenly Father, Jesus. America. Father. Mi talk to yuh fi a minute. Mi, give mi a minute. Cause mi nuh know every time yuh friend see mi, yuh want. Who a friend? A mi sister. Yuh didn't even know nothing. Unu nuh favor. Yuh chat too much. How dat affect yuh if wi favor or not? Wi a sister. So mek yuh behave so? And when yuh start behave like dis, stop following yuh sister footstep. Listen, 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 listen. A mi yuh come fi talk to or wah? Eh? Talk fast and go a yuh yard. Mi waan find, mi sister come to mi and seh, Yuh cyaan talk louder, yuh a talk like yuh a virgin. Talk up. A so mi a talk from long time, and a so mi a continue talk, right? Alright. Mi sister come to mi and tell mi seh she going to shop fi buy ice cream, and unu see her and a cut yai and a flare up and a seh unu waan lick her inna her mouth. Hey, stop right deh so. Tell yuh sister fi nuh tell no lie pon mi and mi sister. Yuh hear? Your sister see mi come buy my sister ice cream, and your sister go call mi done old. Your sister ever go up under mi, so him know seh mi old done. Eh? Hey, tell yuh sister seh mi go lick him inna him face now. Since him a talk seh wi waan lick him inna him face, a now mi gonna lick him inna him face. Tell him seh mi, Marika, send a message. Yuh nuh haffi go deh so. Yuh nuh haffi go deh so. Mi a go talk to her. Because mi know seh she's a troublemaker from she likkle bit. Dat a nuh my problem. Yuh know, nuh bother wid di war vibes, yuh understand? And yuh sister, nuh bother go to yuh sister and tell her wah wi a reason bout. Why mi nuh fi tell mi sister? Mi nuh hide nothing from my sister. My sister haffi know everything weh a gwaan. Now? No war nah gwaan. If mi tell mi sister fi calm, fi seh if yuh nuh see yuh and yuh sister, she tek di left or she turn back. Good. Mi like yuh style. It good now? It good. Alright. Alright. Mi nuh like how yuh a flex though from weh day. Like yuh and yuh sister, but it left it deh so. Everything good. Later, yuh done talk? Yeah, man, bye, man, bye. Gwaan. Come on. How mek yuh siddung so? Girl, mi seh, di one dirty foot tug a him come over yah. A come seh him sister seh wi trouble her. Which part a wi trouble him sister? Now him sister come round and call mi done old. So yuh think mi deaf? Mek mi tell yuh something, yuh know. A true mi a call miself from weh day. Yuh see dem ears yah? Dem still clean. Mi hear weh di John-crow seh over deh, man. Mi hear weh him seh. A one bag a lie gyal go tell pon wi, yuh know. Yuh nuh see? Yuh see, it come like him want to lick inna him face fi true, yuh know, sister. Wah mi did tell yuh seh? Wi haffi go go fi her. No, wah mi did tell yuh seh? Before di night done, wah go happen? Yuh seh some, wah, mi nuh memba wah yuh did seh, cause mi brain not even deh so right now. Right now. Anyways, yuh know wah? Come go in. Dem nuh deh pon my mind right now. Joshua! Yuh deh so siddung pon phone and mek gyal a diss mi a road. Oh, so Joshua, nuh bother wid it, nuh bother wid it. Don't bother wid it, Joshua. Don't bother wid it. So how is it my fault? Wah yuh mean by seh, how is it your fault, your fault, your fault? I don't understand why you come in here. Mi a auntie shop a while ago and then come buy ice cream. And di gyal come and seh, yuh man over mi yard. I think yuh trouble dem, yuh know. I think yuh trouble dem. So why if a even mi trouble him, Joshua? But so why if a even mi trouble him? Just see dem and leave dem, no, dem. No, no, it cyaan work so, Joshua. Yuh want too much out a life. It cyaan work so. From the get-go, I think you thought I was involved with them. I'm not involved with them. Joshua, yuh know seh yuh a play wid mi feelings. I'm not playing with you. I don't understand why you're saying this to me. Yuh a play wid mi feelings, yuh know, Joshua. Joshua, yuh see yuh. Yuh want too much out a life, yuh know. No, listen to me. Listen to me now. I come in this community and I chose you. You brought me in this community. And for some reason, if I'm friendly with somebody, you thinking that, don't do that, yuh know. Don't do that. Di last time yuh tek up a stone and it buss mi head, is almost up a emergency room, mi almost reach. Joshua, yuh want di problem, Joshua. Mi nuh want, I don't want, hey, listen to me, Shan. I need you to understand that if you're my woman, you're my woman. And that's it. Wah gwaan, girl? Good evening, girl. A weh yuh a come from? Yuh know seh a prayer meeting mi a come from. Prayer meeting? Siddung, mek mi talk to yuh. No, no, mi nuh waan siddung. Mi rather stand up. Yuh see, your church, church alright, yuh know. But yuh see di people dem inna di church, sometime mi waan come a church, and sometime mi nuh waan come a church. Di people dem too mix up, girl. Dat cyaan mek sense, 'cause people yuh stop come a church. A people yuh a worship or a God? It better sometime mi stay home. No, mi worship God, 'cause mi stay home and mi worship mi God. But Christian life, it hard. Di people dem too much. Dem seh dem bring yuh go a baptism. Dem tell yuh seh fi baptize, dem tell yuh seh, "Oh, God this, God that." And when yuh turn round, di same people dem weh encourage yuh fi baptize, a di same set a people dem a tell yuh seh this and a tell yuh seh that. Dem too mouthy. Dem seh if yuh have one foot in and one foot out, but right now, mi fed up. People dem mek mi tired. Cyaan manage it. Look out fi yuh hand. Yuh never have dat when yuh inna church, no. Cool yuh hand. Why? A yuh holding to yuh body full half. Cool pon yuh foot. Mi have hand too, yuh know, but a nuh so much. Mi never really waan, mek mi tell yuh. A di people dem inna di church get mi distracted. Mi nah go blame nothing pon nobody, yuh know, but a just one a dem ting deh. Yuh nuh memba di days when mi, yuh, Marika? Hey! Don't call her name to mi, yuh know. Don't even try it. Don't call her name to mi. So yuh still have dem up from dem time deh? Yuh hear wah mi seh nuh fi do? Dem is dem, mi is mi, yuh is yuh. Don't call dem name to mi. A dat yuh come bout? Forgive and forget, yuh know. Hello, hello, hello. A dat yuh really come bout? Who fi forgive and who fi, listen, just mek mi be mi. Yuh hear mi a tell yuh? Just mek mi be mi. Yuh be yuh. My soul already save. A mi yuh deh worry bout. Yuh come fi counsel mi bout church and God. Yuh cyaan seh mi never warn yuh, yuh know. Yuh cyaan seh mi never warn yuh. Mi a nuh God and mi nah judge yuh. God bless di sinner. God bless di thief. Just, yuh a go sorry. Yuh all dat? Just wait. Yuh all dat? Mi all dat? Just tek yuh time and gwaan. Yuh cyaan seh mi never warn yuh, yuh know. Anyways, how is Joshua? Mi tell yuh seh yuh see yuh. From yuh a come, yuh know, and mi see yuh, yuh know. Mi a seh di man pit a hell yuh come. Wah mek yuh come? Wah mek, weh devil? 'Cause a nuh God send yuh, yuh know. Weh devil send yuh so fi come ask mi bout people from? Yuh nuh know seh Joshua can... Yuh lef from one topic to di next. Joshua can wah? A dat a from a longer time, yuh know. Mi cyaan have no discussion wid yuh, yuh know, 'cause wah, yuh nuh listen. So weh yuh come for if yuh cyaan have no discussion wid mi? Yuh mek mi all a get stammer. Listen. Don't torment mi, please. Tek yuh time and gwaan. Sister. Mi deh yah. How yuh feel today? Mi kinda feel likkle better. Mi nah go tell yuh seh mi 100% better, but mi kinda feel likkle better. Days pass by days, mi just a tek it easy. Alright, mi just waan know seh yuh alright, yuh know. Mi buy one juice, mi not even drink it half to how mi feel. And things a really a go my way, so mi just a gwaan. Mi tell yuh seh. Tek it easy. Mi tell yuh seh yuh haffi pray. Fast and pray. Everything soon alright. Just God and time, yuh know? So nuh yuh worry yuhself. Bwoy, mi not even know wah mi a do today. Today feel boring, rough. So, yuh know, wah wi a go cook and so? Mi nuh know, yuh know, 'cause mi nuh really have no appetite. No, yuh haffi have appetite. Wah yuh mean yuh nuh have no appetite? Mi nuh really have no appetite, so just cook something. Something weh mi nuh clyde. Like? Yuh know mi clyde, yuh know wi ever cook chicken, so mi clyde chicken. Yuh want mackerel? No, no, no. Evelyn, how yuh mi come to? Evelyn. Why yuh cyaan lef mi? Huh? Who, mi? Pinky. Lef mi, a yuh mi a talk to. Why yuh cyaan lef di past? What? Remember seh yuh and her, yuh know. When unu go to school together, right? Why unu cyaan live good? Who yuh a talk? Yuh nuh see mi and mi sister a live good. Wah yuh a talk bout, uncle? Humpy a talk bout yuh sister. Mi a talk bout Shan. Remember when unu used to go a school, yuh know? When yuh have bun, she have cheese. When she have cheese, yuh have bun. A just try go unu live good. Why now unu cyaan live good? A dat mi nuh understand. Uncle, mi nuh waan hear bout Shan right now. Shan a di least a my problem fi today day. Unu fi live good, man. A nuh so unu come down, a nuh so mi grow yuh neither. Mi know, uncle. Mi know. But she feel like a mi do her wrong. A nuh mi do her wrong, uncle. When wi... Yuh nuh understand. Yuh haffi try fi understand life. Yuh cannot be like dat. Unu have bench and batty. Uncle, when mi and Shan a work a call center, yuh know, and some something come up, yuh know, everybody feel seh a mi chat pon Shan, yuh know. Yes, and yuh mek she get fire. A nuh mi mek Shan get fire. That's why di reason why mi haffi come over here, because a yuh. Yuh wicked. Yuh heart black and dirty. Yuh stop. Memba di last time when mi whap yuh, when yuh did younger, fi thief Miss Matty. Memba, yuh know? Yuh memba? Uncle, dat a when mi... Yuh run go tell yuh father and yuh mother seh, how mi see yuh down di road and call yuh whore and bitch. Eh? And through yuh address mi, mi beat yuh. Yuh wicked. It still inna yuh. It don't inna mi. It nuh inna mi again. Yuh too bad mind. Mi don't bad mind, because when time dem did a have a meeting, mi did deh inna di middle a it. And everybody a talk and mi a seh, mm-hmm, and mi seh yes, and mi seh. Mi never agree wid wah dem seh, but through mi inna di middle a it, dem seh a Marika seh. And a never Marika seh. And yuh mek she get fire, yuh know. A nuh mi. Mi know yuh long time, and it go still inna yuh blood. Yuh is a person like this. Yuh nuh waan see nobody elevate over yuh. Yuh know seh yuh fi stop put people over yuh family? No! No, so yuh come yah fi come tell mi bout other people before yuh come yah and tell mi seh a some money yuh a come give mi fi start up one small business, yuh a come tell mi bout other people business. A mi tell, a mi tell yuh seh fi do wah yuh a do now. Mi fi tek out my hard working money give yuh fi yuh put on eyelash and wig and do eyebrow? Yes. Eh? Mi a idiot? Eh? Look more from now, yuh soon white out like a Jamaican Michael Jackson. Eh? And a moonwalk pon mi money. Yuh must be mad. Nothing wrong wid dat. Go back to di girl and apologize. Yuh mad! Something wrong wid up yah so. 'Cause mi woulda never go to Shan and apologize. Yuh woulda so cold-hearted? Okay, watch mi. Poor girl, man, inna him job and yuh mek di girl get fire fi wah? A seh yuh wicked. Yuh done talk? Yuh too wicked. God, why mi haffi inna dem a set a family yah? Think God, why? Eh? A mi a talk? Do like yuh sister. Wah do mi sister? As much as she tek man like how nail tek boarding up. If it yuh did a do dat dan render yuh friend. Listen, don't talk bout mi sister like dat. Uncle, come go a yuh yard. Di conversation done. So yuh think seh mi nuh know bout yuh sister too? Go on a yuh yard. Yuh chat too much. Fi a big man, yuh nuh fi chat people business, so yuh a man. And I will plan fi put unu inna it and light it and gas unu up, roll unu. A wi first a come light yuh. A wi first, promise, bet yuh. No, mi nuh inna no pickney bet ting wid yuh, yuh know. Mi come light yuh up, mi come bun down yuh house too. Yuh better yuh gwaan home, yuh uncle. Go a yuh yard. Like yuh nah nothing fi do. Apologize to the girl, that's all mi a beg yuh fi do. Di blood of Jesus against yuh, woulda never get a apology from dis a black gyal yah. Alright, nuh seh nothing, yuh know. Memba, yuh know. Anything weh yuh do, it turn back pon yuh. Wacam. Gwaan. Turn back pon mi. Gwaan talk, yuh hear? Mi feel like yuh mad, yuh know. Something wrong wid yuh head. Yuh losing it. Yuh see all yuh sister, mi a go talk to him bout yuh, yuh know. Mi nuh know why she get up and come yah so, yuh know. 'Cause yuh a crosses. Because mi did want she hear wah a gwaan, because yuh too wicked. Yuh just a know dat? Yuh shoulda know dat one. Mi know from yuh thief Miss Matty. From yuh thief likkle old lady, mi know seh yuh become a wicked, bad mind, jealousy girl. Thank yuh. Mi nuh know how yuh nuh breed already. 'Cause mi nyam dem. Mi believe yuh. Mi believe yuh. Continue nyam dem. A so mi breed, a so mi nyam dem. Continue nyam dem. Memba, yuh cyaan pass dem mi chin. 'Cause yuh a hear plenty a dem a bawl fi yuh. A fastest mi run pass it. Alright. Continue nyam dem. Yuh hear? Continue. Continue. Gwaan look outta mi eye. If dem think dem can fool mi, mek a sad mistake. I can't get used to walking on these rocks. Honey, yuh nuh waan move from this area? Eh? Joshua. Alright, go on. I think I might buy one of those bikes, yuh know. What yuh think about it? Joshua. What yuh think? Joshua. Yes, honey. Nuh bodda come to mi wid yuh story dem. Joshua, look how long mi a pon yuh. Mi all siddung yah so, mi cook, mi eat di food, and it done. And yuh just a come yah so, Joshua? Honey, let me tell you this. No, no, honey mi. Honey di question dem weh mi have fi yuh. A dem yuh fi honey, don't honey mi. All I'm saying is that I don't like the animosity that we're having right now. Alright, Joshua, mi can ask yuh a question, Joshua, 'cause yuh a get mi grieve right now. What kind of question? Leave all a dat. Leave yuh foreign accent a foreign. Don't come use it pon mi. Oh my God, man. It's not like. Yuh see yuh, mi a go ask yuh a question. Di girl down a di church, her name Amanda. What happened to her? Oh, she find it so entertaining. All of a sudden, fi invite yuh a church. Seh dem want new candidates, dem church bench tough and all. A wah happen? First things first, I don't have an accent, right? I'm just speaking proper. And you need to practice to speak proper as well. It's just standard English. You understand? But I don't. Don't get di seriousness a life. Stop go round mi question. Lef dat. Lef yuh accent. Lef dat. I don't know anything about this Amanda girl. I basically, I'm wondering the same thing because guess what? Maybe, or what was she asking about? 'Cause it can't be anything connecting to me and her. She seh, "Where is Joshua?" So mi seh, "A wah bout Joshua?" She seh, "We need him down by the church 'cause he's a overseas and can bring new candidates in the church." Mi nuh want dat, Joshua. Come. Mi nah stick up fi dat. Overseas, no, I mean, alright. Mi feel seh what she might have said to you, and yuh twist up it right now 'cause yuh love twist things. Oh, mi love twist things. Of course. As a matter of fact, I know you, honey. Honey, I know you. No, don't honey mi. As a matter of fact, and the next thing, di one Pinky and her sister come bout mi weh day and tell mi bout how seh mi dis and dat and come down a mi phone place or a mi workplace, come disturb mi and mek mi lose mi job, and yuh a tell mi seh a mi trouble dem. I don't know what happened, but I can tell you that. A always mi a di troublemaker fi yuh. No, no, listen to me. All I'm saying to you is that when situations like these arise, it has to be somebody who started, but somebody has to finish it. So accountability, I'm not saying you did it, you know. That's not what I'm saying all this time. Well, mi nah take accountability. But I am just saying that whatever the situation was, didn't you do something wrong? Wah mi do, Joshua? You never do something wrong, so why they would have fired you for something that she told them about? You! Eh? You are the problem. You are I was the problem. Keep yourself to yourself. A yuh mek gyal come bout dem waan war mi. Yuh need fi tell dem bout mi. Alright, listen to me. This is the real conversation you call me down here for? Yes. So why you couldn't come out the house? No. I almost, it's so hard walking on these rocks. Yuh too likkle bit a mi case. Eh? Yuh too likkle bit a mi case. Yuh too nuff. You know, if you continue this way, I'm gonna have to really consider. Then Joshua, weh dat have fi do wid mi? Do anything yuh waan do, 'cause yuh been a do it. So that's where you wanna take the situation? Hey, mi tek it deh long time 'cause yuh name a call pon Marika. Oh my God, Ned. Oh my, I can't even, oh my God, oh my God, oh my God. I can't believe this. I can't believe this. Listen to me. Mi can't believe this. Here's a point where we have to stop this. And when is it? You know when is it? You know when is it? When is it? When yuh keep yuhself to yuhself. But myself is to myself. And yuh name a call. My name can't call, there's certain things where, come on, right now, mi nah tell yuh seh a lot of people nuh have conversations with me about, you know, just, it's just talking. Joshua, when yuh a go be honest? But why is it that when yuh talk to a girl nice, dem feel like seh yuh and dem involved? No, I'm just, so if she a walk up the street and she have three bags, and I take one from her and help her up the road, I'm not with the lady. Alright, helper. Alright, the helper. We need to stop this. And this have to stop right now. Mi seh, okay, the helper. But if a girl a waan come up the road and yuh tek the bag off, that's it. Alright, you know. I was up the house and I look in the pot, and I don't see sufficient food in it. Weh yuh a tell mi, how much time yuh eat? So how much time yuh eat today? 10 time. Yuh sufficient? Yuh sufficient? I can't take this, you know. If yuh be sufficient, yuh haffi stop be friendly. Yuh too friendly. You know, my mama always tell me, eh? Go church. Respect is the most important thing within a relationship. Respect goes where it come from. Alright, you know what? I'm gonna go back up the house. Then yuh nuh gwaan, Joshua. Mi hold on. I'm going to go back up the house. Mi a hold on pon yuh, seh Joshua stay. Weh yuh waan go? 'Cause mi seh all a unu come bout mi. Unu nuh come bout mi. Alone Pinky, a lick more lick one a dem inna dem face. A yuh seh deh? Yuh did know. Mi seh, yuh nuh see one uncle him come over yah a come tell mi bout mi fi go apologize to Shan. Mi fi go apologize to Shan? Like something wrong wid him brain. Him nuh know mi. So girl, yuh nuh see when mi get up? Mi see it. Because mi cyaan manage fi him style, yuh know. Him a gwaan like him holy. Him a gwaan like him holier than everybody, anything holy leak. So mi get up 'cause mi cyaan manage fi him dirty style dem weh inna him. Him go tell mi seh a mi mek Shan get fire. From down a call center work weh mi and Shan did deh, seh a mi mek Shan get fire. When dem did have dem meeting, if people call up fi have meeting, yuh nah go deh inna meeting. Somebody come out and seh a Marika seh this and seh that. Poor mi never seh nothing inna meeting. A bare lie dem tell pon mi. And this girl have mi up because a that. And mi fi go to somebody and seh, "Please forgive mi fi something weh mi nuh do." Mi seh from mi see di likkle dirty old man a come, mi see problem. Mi see tribulations. Mi see dramatic deh pon him. Mi see every likkle ting from mi see di likkle man a come. Di likkle old man. Yuh think a wi mek him woman lef him? Eh? Yuh think a wi mek him woman lef him? Him cyaan even get one pickney all now. Mi nuh know weh a when deh pon God earth a do. And a talk bout how mi heartless and mi wicked and this and that. Eh? A so likkle dirty foot bwoy a seh. Him chat mi? Yeah! So yuh tek man like how board house tek nail. So him seh. So mi seh, "Hello, don't talk that bout mi sister." Me? Yeah, yuh. Tek man like how board house tek nail. No, mi, like yuh deaf. Him seh, "Yuh." So mek him never tell yuh seh him tongue long like beach towel. Hey, hey, dem man deh want mi dip. Hey, dem man deh want mi dip up under him, yuh know. Mi seh, him man chat yuh, him chat yuh, him chat yuh. Him seh some something bout yuh. Wah mek him never tell yuh seh di gyal dem a chat him seh him tongue long like a beach towel? A mi come bout, a cyaan mi come bout. Mi glad mi move, 'cause I woulda angle and triangle him out deh. Mi nuh know weh him gone. Him must a gone a shop. And tell him fi go push him head weh sun nuh shine. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know. Duppy nuh frighten, yuh know. Him cyaan ramp wid mi, yuh know. But yuh see, glad how mi see, yuh know, from mi just a hold my own, yuh know, 'cause mi have my problem deh pon my head. So yuh see, all him can stay fi last. Him alright, yuh know. And di gyal dem can stay fi last too. Anything, anytime mi see her, mi just waan Mi not even go a talk, yuh know. Mi just a attack her as mi see her. Him better nuh mek mi and her pass pon di same path, yuh know. Because mi hear she a walk and a call up mi name, yuh know. Alright. But mi realize seh no rice nuh in there, so mi a go down a shop go get some rice and come back. Yuh hear? Yuh hear? Yeah, mi hear. So mek yuh nuh answer mi. I just di pressure getting real. Mi soon come. Yes! Miss Shan, a yuh mi come to, yuh know. Hey, hey, hey. Too much a unu fi one day. Weh yuh come bout? No, listen mi. Mi go to my niece, yuh know. So a yuh mi come to next. Memba, yuh know, a my niece, so mi haffi talk to she first. And then mi come to yuh. Because back in di days, when yuh have cheese, she have bun. When she have bun, yuh have cheese. So mi nuh understand wah a gwaan deh now. So it yuh come bout? Yes. Listen. Yuh see Mi hear everything, yuh know. Mi hear seh she mek yuh get fire. Yes. And Joshua nuh believe dat. Everybody seh a mi a troublemaker. So it seems like seh a yuh alone have sense in yah. No, listen mi. Mi nuh like di foolishness unu a go on wid because unu a best friend. But a dem ever a pick problem wid mi. Sometimes did a di best friend. No, listen. Sometimes yuh can seh problem and leave it alone. Not because mi and her used to share di same clothes and we used to eat. Mi feel upset when mi hear di news, yuh know. Feel upset too. That's why mi go to she. So, and then mi seh, alright, mi a come to yuh fi come find out. Yuh know seh fi one man yuh mix up too. Weh yuh a come to mi bout? Yuh nuh talk to yuh niece and rest mi. Weh yuh a come to mi bout? Listen, if mi did mix up back then when time yuh and him used to tek di same man, and di same man ex come back inna him life. Yuh know weh mi a a replace di two a unu. Mi never seh nothing. Yuh know weh mi a go do? A true she slim and brown and favour dem likkle hanky panky deh wid di likkle bump bump dem inna him back. Mi never seh nothing to yuh. Did I? Mi nuh mix up. Yuh know seh yuh mix up, yuh a mix up dirty man. Yuh mek yuh mix up so. No. So weh yuh a try seh? It's not mix up. So weh yuh a try seh? Unu fi live good because mi and no gyal nah live good. And a dat mi seh. Mi and no gyal nah live good. Yuh nuh believe inna God? Yuh come wid di God too. Yuh come wid it too. Who come wid God? Who come wid God? Everybody believe inna God. So if somebody come to yuh wid God, dat mean seh nuh come. Yuh must praise yuh God because something might happen to yuh. So who tell yuh seh mi nah praise God? Yuh a praise him? Yeah, every day. Congratulations. Every day. Yuh know mi get up, mi praise God. Mi a go drink water, mi thank God fi it. Yuh haffi thank God fi it, cause weh yuh mix up, yuh waan live fi see one next day, fi start one next rumors. Yuh think mi nuh know bout yuh? Too likkle bit a mix up, yuh too. Alright, listen mi, mama. Yuh might seh mi mix up. Mi nuh think seh mi mix up, yuh know. Because a nuh mi mek di Browning tek weh yuh ex from yuh, yuh know. No Browning cyaan tek weh my ex, cause my don't worth one ice cream. Since as yuh waan mi go deh so. Mi worth more than a ice cream. No bwoy cyaan tek buy mi ice cream and come sleep wid mi. So yuh know much girl woulda want somebody buy dem a ice cream, mama? Dat a some girl, mi is mi. Shan is Shan. Mi go check one girl down di road and one lollipop mi gi him and tek dat. Careless. A just style, a word a get gyal nowadays. Yuh nuh haffi use money. Yuh careless. Mi careless? Mm-hmm. How mi careless? Yuh should shame fi seh yuh a sleep wid somebody and gi dem one lollipop. Mi just know her, mi gi her a lollipop and win her heart. Dat mi seh. Mi never seh mi sleep wid her and gi her a lollipop. A lollipop mi use win her. Yeah, some woman, they are weak. Yuh know weh mi a go do? Mi a find Joshua. No line mi gone down yuh road. So a Joshua yuh a walk up and down back a now? So who mi fi a walk up and down back a, yuh? Mi? Yuh mix up, yuh. All mi want, yeah, mi niece live good. That's all. And mi niece nah go live good. A one done out likkle girl. Walk and tek people man. Dat mi seh. So, yuh know about dat? Den a must. Den if him a tek Joshua, and mi seh it to him a while ago, yuh know, before mi reach yah so, yuh know. Yuh shoulda find out dat before yuh reach yah so. Yuh shoulda get di truth and di facts before yuh reach yah so. But mama, unu inna di same boat, mama. No, unu inna di same boat. Unu a friend. Memba, yuh know. No. Don't mix it. Memba round a Ragga Fowl Cub, yuh know. A yuh and she mi ketch one wid di one man, yuh know. Who and she yuh ketch wid one man? Yuh and mi niece. Round a ragga Fun come. I did my man and she was my friend. So unu share di man? No, mi never do. 'Cause I thought I was naked. Papa, mi eye blind 'cause a mi own niece. Papa, yuh know seh mi eye blind, mi a seh Jesus peace. Yuh know seh yuh want real dirt alert. There's a real dirt alert, yuh know. Yuh did know? How come there real dirt alert? Mi a go look fi Joshua. Yeah man, look fi yuh man. Forgive mi niece. And mi tell her fi forgive. Seh yuh nuh fi come to mi bout no forgive bout nobody. Forgive which niece? Yuh niece a one done out likkle girl. Mi nuh business bout di done out, 'cause mi never sample dat. So mi cyaan know. Mi know seh she have one bag a man. I don't know bout dat. Mi wouldn't know if yuh sample dat, 'cause dem gyal deh love hold down secret. Yuh see wid yuh now, yuh likkle and peppery. So yuh see weh mi a go do? As I should. Yuh see, true mi know seh mi nuh lobster. Too much talking. Mi nah go mek yuh spicy mi right now, yuh know. Mi a go bout my business. All mi waan tell yuh seh, live good. Live good where? When? That's all yuh haffi do. Mi a go down di road go look fi Joshua, 'cause mi waan know weh him gone, one direction so long. Tek yuh time and come from mi, 'cause mi nuh know reason wid yuh, bredda. Yeah, mi a go bout mi business. Yuh see, next time yuh waan hold a man, gi mi it good. Don't gi mi pon di one style, and den deh sitten deh choke di man. Den deh something deh choke di man. Mix up fi man, mama man. Yeah, man. Trust me, I really feel like she's overdoing it because I can't understand why she should be talking like this, saying these things, and just always try to create an issue. You know, I feel real bad about the situation, man. Joshua. Yes, hello. Gi mi a, mi waan talk to yuh. Gi mi a second, mi need fi finish this phone call. Yeah. No, man, somebody have to talk to her, man. So in any way possible, you have to find a way to tell her, see, I don't like these embarrassments. I'm not that kind of person. I am here in the lane. Yuh can call back di person later, yuh know. Mi nuh have all day yah so. So is mi yuh come to, or is di shop yuh come to go? Yuh. Me. All right. Yes. So I guess we gotta have to finish this call a little later or so. Yes. All right. Cool. Thank you so much. Yes, hello. Joshua, mi nuh understand yuh and yuh woman. Like, mi know seh yuh a one nice person and yuh calm and yuh nuh deal wid foolishness, but yuh have a vulgar woman, a brawling, a troublemaker woman, and mi nuh understand why she a walk round and a call up fi mi and mi sister name seh wi do her something when wi don't do her nothing. All right, listen. I understand that Shan is a very, you know, like, she's an outspoken person, as a lot of people would say. But I don't understand why she would actually act like she didn't do something. Listen, mi deh a work and den did a talk bout Shan. Shan feel like seh a mi mek she get. Hey, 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 hey! What is this? Yuh see? No, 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 no. No, listen to me, baby. Mi a talk bout. Hey! What is this? No, listen to me, baby. Listen, listen. Hey, girl. Girl. No, don't, no. I am here having a conversation because I don't like how you just make the situation worse earlier on. Don't do this. I don't like people hearing my voice. So yuh go siddung yah so and mek di girl talk to yuh so like yuh idiot? No, listen to me. Don't come in our relationship. Our relationship is not. Mi nah come in a relationship, yuh know. But girl, mi want, listen, no, no, stop, stop. Let mi tell yuh this. Stop walk and call up, call up. Stop, stop, stop. No, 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 no. Stop, stop, stop. No, all right. Shan, listen to me. We'll continue the conversation next time. Wait. No, no, you can't do that. You can't do, no, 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 Shan. No, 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 no. Come, come, come. Seh yuh come mek di girl kick mi. No, no, no. Fight what? Joshua, let Come now, just relax now. What? Relax now. What yuh do? Mi? Why mi cannot leave mi alone? You're so violent. Yes! Very violent! What kind a man yuh be? Yuh mek gyal waan beat mi a road. I didn't. Mi seh dat man yah. Wah mi do? Wah mi do to miself, eh? Mi deh talk to yuh. Yeah. How far? Drop yuh hand dem and talk to mi. Yuh know wah mi seh? Yuh is no man. Yuh is not a man. Yuh is a man yuh all. Weh yuh fah? Weh yuh fah? Yuh like this kind of vibe? Yeah. Yuh like this kind of energy? Yes. Eh? Every day. Mi nuh like it. Mi love it. No, because mi, no matter how mi try fi calm yuh down, no matter how mi try fi put yuh inna one place weh we can just find peace. Yuh seh if yuh did one good man, yuh da mek mi, di gyal kick mi inna mi batty and yuh da mek mi fist him down. When mi seh gyal kicking him, and yuh a go tell mi bout Shan, gwaan. Like seh yuh proud a it. No, mi a carry yuh out of di situation. Mi a go kick him back, yuh know. And mi nah go kick him back. Mi a go squeeze her throat. Wah mek yuh think so? A soon squeeze fi yuh instead. But wah mek yuh think so? Joshua, yuh is joshing, yuh know. Yuh know? Yuh know seh mi a go haffi leave yuh community now. Mi seh, Joshua, yuh is joshing. Di first day when mi come here, and mi think seh wi go mek life. Yuh mek it seem as if Mek life when yuh nah keep yuhself, yuh too friendly. But yuh deh carry bag. Carry bag fi who? Yuh a carry bag fi mi? Who yuh deh carry bag fah? Dat thing deh done out. Look how yuh come tek up trash. Him and him sister. Trash. Mi come tek up? Mi nuh tek up nobody. All mi a seh is like, if wi live inna one community and everybody can live together as one. Yuh too helpy, helpy. Yuh a helper. A nuh helpy, helpy. Yuh too friendly. Mi nuh like man weh friendly. Can you stop? Mi supposed to be yuh only friend. Can you stop? Wah mi go hear next? Yuh know seh mi cyaan believe seh dem haffi hold a food. Mi, all know mi cyaan believe dat. So mi a cook food fi yuh? Yuh too friendly. Go mek who yuh a friendly wid mek food fi yuh, but yuh cyaan believe seh it haffi hold. All di pot mi shoulda nyam. Eh? Yuh serious or a joke yuh a mek? Tell mi seh a joke yuh a mek right now. Which joke? I can't have a woman that doesn't. And when a yuh a provide? Wah dat do? Ah, yuh know what? Den unu waan come tell mi bout church and di whole a unu a wicked and hypocrite. Mi call, yuh see yuh. Right now, mi nuh know wah fi seh to yuh because a situation a get from bad to worse. Earlier on, I was at the shop talking to fi family. And mi a try fi mek dem understand seh, yuh haffi calm down, babe. Oh, eh, babe? Yuh haffi calm down, babe, yuh haffi calm down. Mi haffi calm down? Yes, yuh haffi find a way fi stop. Mi nuh have no calm a calm when yuh nah keep yuhself. Yuh too friendly. Keep yuhself to yuhself and stay. Alright, yuh a gwaan. Mi go pack up mi stuff dem and mi go leave this place. Den yuh nuh go long. Mi go leave this place. Nuh worry yuhself. Den, go out a mi yard! Den a who a miss yuh? And mi a pay rent yah, yuh know. Den wah dat have fi do wid mi? All if yuh gone, rent still a go pay. How mi have this? Everything good. Come out a mi yard. Mark mi words dem. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Come out a mi yard. I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? Wah gwaan? Seh a mi big friend, a long time mi nuh see yuh. A pure hide yuh a hide, yuh know. No, so mi nah hide, mi just gwaan tek it easy, yuh know. But yuh dash mi weh. No, mi nuh dash yuh weh. So mi cyaan hear from yuh. Mi all a call yuh more while and mi nah get yuh. Yuh change yuh number? Yeah. So yuh nuh mek mi get yuh number? A wah dis, man? Soon get it, man. Anyways, yuh know seh a pass mi a pass through and a inna di lane deh mi a go and mi spot yuh. And mi seh mi haffi come gi yuh a check. Because mi a tell yuh seh mi hear wah gwaan other day wid yuh sister, yuh know. Mi sorry bout wah gwaan wid yuh and yuh sister, yuh see mi? A nuh like seh, and yuh know wah hottest thing bout it? A nuh like seh she seh nothing. She just stand up a listen. Yuh know? So mi nuh understand wah do dem people yah, bredda. And mi a tell yuh seh, yuh know, yuh see problem wid people yah now, dem just love use dem mouth. Dem mouth a dem biggest problem. Dem mouth always a get dem inna one big pile a shit. Sometimes dem use dem mouth fi try downfall wi too. But dem cyaan do dat. Eh, mi a tell yuh, man. But mi just want unu stay strong, cause yuh know yuh a mi long time friend, yuh know. But wah yuh a do wid yuh life though? Wah happen? Yuh nah get no one work or something? Mek mi tell yuh something. Yuh know seh other day, mi send in round seven resume. And it's like, when mi go pon di work fi do di interview, hear wah dem a tell mi seh, di tattoo a dem problem. Alright, watch yah now. Mi have one good link fi yuh. Yuh see mi, yuh see which part mi work? Mi and di boss good like that. Out a call center? Oh, di same one. Listen, listen, listen. Nuh bother wid dat, man. Yuh can gwaan work wid it. Yuh can gwaan work wid it until better days. Watch out, listen, listen. Just nuh bother wid it. It nah go happen. Mi a go set di link fi yuh, man. Mi and di boss good like dat, man. A regular wi braaf and dem deh style deh. So mi a go set di link fi yuh and get back to yuh. Amount a link set fi mi and it nuh pull through. Dem deh link deh a fraud link. What yuh a go do fi mek anything legit? My ting dem legit. So just ring mi pon mi seven digit. Yuh ever hear bout sack a salt? Eh? Mi seh if yuh ever hear bout sack a salt, no, a mi dash yuh pon from head to toe. Nuh worry bout dat, man. Not even river water can help mi. When God will, everything go active. So just big up yuhself and just gwaan stay focused and big up yuh sister fi mi, yuh hear? Yeah, man. Tek care, yuh know. Alright. Weh yuh seh, yuh want di new number? Yeah, man. Mi phone now. Alright, man. So mi can shout yuh, cause mi a go down go shout di boss and out too and link yuh up, yuh hear? Yeah, yuh right, man. Alright. Yo, sister. Wah yuh and di bwoy deh a talk bout? Sis. Listen, sis, yuh know seh him a one a di person dem weh did a mix up mi name seh a mi help fire Shan, yuh know. So wah yuh and him a do pon roadside? Yes, sis, mi know, but yuh haffi understand seh, yuh see tings like dem deh, mi cyaan just, yuh want mi fi just jump up inna di bwoy face? Mi know, but sometime mi haffi play fool fi ketch di wise. Cause listen, yuh know, a nuff tings mi a hear a gwaan, yuh know. And wah yuh think mi a do? Just a keep miself calm. And yuh know seh mi always a tell yuh tings dem because wah? Mi a fi yuh relationship different wid a sister, yuh understand? Yeah. So yuh cyaan deh watch dat, sis. Understand? Him just tell mi bout seh him a go set some link, and mi haffi a seh call center again. Link fi weh? Call center? Weh mi nah get through. So him just a seh him hear wah a gwaan and him sorry, and mi a seh, bwoy, people just mix up. Cause a like seh yuh do nothing, yuh nuh seh nothing, yuh just stand up and a listen. Exactly, a dat mi deh inna meeting a do and everybody feel like, bwoy, mi nuh know. And Shan so fool. If a did mi real friend, him woulda know mi. But yuh see, because a nuh mi real friend, him nuh know mi. Him just tek weh people seh and run gone wid it. So how mi fi go to somebody and forgive dem or go apologize to dem? Wah, as wah, as a idiot? A beg mi a beg friend. Just let go dat yah, man. Wah a gwaan? Mi deh yah, yuh know. Mi seh, mi Jesus. Sister, mi go a shop fi go buy rice. Yuh nuh see mi nuh come back wid di rice? Dat mi, dat's why mi ask yuh wah a gwaan. Mi go down a di shop and mi see Josh. And mi seh, "Josh, tell Shan seh fi stop call up mi name, yuh know, because mi nuh do her nothing or whatsoever." Yuh understand? Mi raatid. No mama dat run up wid one big stone. Gyal run down pon mi and mi a seh, like mi a seh, "A wah dis yah?" Mi a seh, "Wah a gwaan?" So mi push back Josh now and mi seh, "Mek mi tell yuh dis, stop call up mi name." Josh grab her, mi just kick her inna her batty. Yuh know wah? Yuh know wah? Mi tired fi play nice now. Like, mi literally tired fi a play nice now. Yuh see di gyal deh? She push herself fi limit now. Hello, it's like she nuh memba who wi be, yuh know. Weh gyal deh? She must a gone a yard wid her man, yuh know. Yo, yo, lift up, come on. Yo, page him. So wah yuh mean? Some gyal nuh know demself, bredda. Some gyal a ramp wid di badness from when, and mi just deh so and a call miself and dem a pick, pick, pick pon yuh. Yuh see, yuh kick di gyal inna him batty. Kick him inna him batty. Come on. Shan! Dirty foot Shan! Dirty kenken Shan! Done hole Shan! Beat out Shan! A wah do dem two Jezebel yah? Shut up, mongoose looking gyal. Shut up yuh mouth. Hee ha hag, mi nah chat to yuh. Stop di noise, mongoose. Yuh weh look like seh one car lick yuh. Stop di noise. Let me. Hello, listen. And one a di other dash weh. Let mi tell yuh. Old foot gyal. Yuh cyaan pass cemetery, yuh know. Tapping eyes. Yuh cyaan pass cemetery, yuh know. And mi a dash weh dem, and a mi a nyam dem. Yuh nyam all a dem. Yuh know what? The only thing is that. Remember we were friends. Remember we were friends. Gyal, lock chat. All a short seh look like a my own. Lock chat. Hey, yuh cyaan talk to mi. Go and go put on yuh wig pon yuh head. Yuh cyaan chat to mi. Yuh go round deh so, hello. Don't look good, old man weh yuh deh wid, yuh cyaan talk to mi. Dat a nuh yuh business, a my choice. I know. Stop inna chat with this gyal. Thank you. A suit a yuh man fry yuh. That's why yuh man nuh want yuh. That's why yuh man nuh want yuh, because yuh mouth too broad. Yuh come like siren. Man nuh want yuh. Not because I try use dem mouth fi hold di man inna work, baby. Oh, please. I lie, di man seh a yuh use yuh mouth. And yuh. Di man seh a yuh use yuh mouth. Gyal, unu haffi group up. Di man seh a yuh use yuh mouth. We nuh haffi group up. Yuh want start wid Pinky first or yuh want start wid mi first? Who yuh want start first? Eh? No, none a we nah come alone, yuh know. None a we nah come alone. To subscribe is free. Yuh subscribe yet? So fi mi auntie a call mi bout now. Hello, good evening, auntie. Eh? So, everybody come to yuh, and weh Joshua come and mek complain to yuh bout seh? Joshua nuh fi come mek no complain to yuh, yuh know. Joshua nuh fi come mek no complain to yuh, cause first and foremost, mi never trouble nobody. And yuh see Joshua, Joshua too friendly, and mi tell unu dat already, seh Joshua too friendly, bredda. No, auntie, but yuh cyaan seh dat, yuh cyaan seh mi a troublemaker, yuh nuh know wah happen. Come like yuh all a tek side too. No, mi never. I am not the troublemaker. Joshua shoulda call yuh and a complain to yuh because a Joshua colorbungus dem first trouble mi and mi react to it and act to it and do whatever mi waan do to it. Yeah, and tell mi bout how seh him a go move out. Mi waan know move out go weh. Him waan run back a one America. Dat him waan. And den now him run come to unu seh mi dis and seh mi dat. Auntie, weh yuh mean by seh mi nah listen? But weh yuh a seh nah mek no sense to mi. It nah mek no sense to mi, yuh know. Mi a try mek it mek sense, but it nah mek no sense. Unu stop tek Joshua as saint. A wah, true him a deportee, a true him a foreigner? Stop tek him as saint, cause first thing first, nobody still don't apologize to mi, and everybody waan give mi di wrong. Oh, I am all of a sudden mi a troublemaker. And a mi a problem, and everybody have a big issue wid mi though. All when mi nuh see people, people a see mi. Yeah. So like mi a tell her seh mi deh bout mi business and di girl run come kick mi. And mi a seh, watch ya, Joshua, and mi defend mi seh, a go seh mi love war too much. And seh how people know how mi outspoken and mi love trouble people. Where? But auntie, mi a listen, but yuh nah go my way. Yuh nah go my way either, yuh know. Yuh see seh yuh nuh right it either? None a unu nuh right it. Look like a mi a only right it person yah so. None a unu nuh right it. Because unu nah see it seh Joshua been a mess round mi head and Joshua come yah, Joshua know nobody from Adam. Joshua don't know nobody. Auntie, hold on deh. Mi really cyaan leave and yuh make yuh feel as if. Auntie, hold on deh. Yuh hear inna di background, I will call yuh back. I don't stay pon di phone, I will call yuh back. What mi go try fi help yuh wid is yuh first rent of next month. After that, yuh can do whatever yuh want to do. Yuh understand? Joshua, yuh pack yuh bag, seh yuh a lef. Joshua. Yuh pack yuh bag, seh yuh a lef. All of a sudden yuh want pay rent. Joshua, mek up yuh mind. A nuh matter a pay rent. I'm thinking about your best interest, and yuh nah see that. Hey, hey, hey. Don't raise yuh voice offa mi. Control that. Control it. Control that. Control it. Control it. Alright, so just do what yuh a do now, because I don't wanna leave here and then people go seh, mi leave yuh and yuh cyaan pay di rent, 'cause a my name di house rent, yuh know. Yuh understand what I'm saying to yuh? But I am not your responsibility. Alright, mi love that. Alright. From yuh start flirt, I am not your responsibility. From mi start flirt. Follow mi up. Stop follow mi up, bredda. From mi a flirt. Yuh flirty, flirty too much. Mi tired fi tell yuh. Alright then. Since I see yuh seh mi fi leave yuh alone, I'm gonna leave yuh alone, alright? So have a good life. But this weh yuh a go? Mi nuh understand. Joshua, yuh cyaan lef mi. So what that for? What that for now? Joshua. What yuh mean seh mi, listen to mi. We done talk bout yuh run mi out a yuh place because yuh claim seh a fi yuh place. This is it. Joshua, relax now. People mek mistakes sometime, yuh know, babes. A wah happen to yuh? Yuh just No, but this is not a mistake. Joshua, no, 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 no. Think about it. No, think about everything weh yuh a gwaan wid. This is not a mistake. This is something. Hey, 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 hey. This is not a mistake wid mi and yuh, but a mistake wid di girls dem. Alright, so mi a go change mi attitude. How much time fi yuh seh yuh change attitude? This time, mi Eh? Serious this time, Joshua. Mi seh mi go, babes, relax. No, but mi nuh, no, mi nuh believe. Yuh nuh want mi cook yuh food? I think that we should just call it. Eh, eh, who seh so? God never seh that. Yuh nuh have no rights fi utter that out a yuh mouth. Yuh remember yuh tell mi seh yuh nah cook fi mi, yuh nah tek care a mi? Yuh notice wah yuh seh? Joshua, people nuh seh things inna anger. But no, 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 no. Yuh always angry. No. Yuh always angry. Mi think, I think this is it. Yuh understand mi a seh? Joshua, when it comes to yuh, mi haffi ignore. No, listen. As mi a tell yuh before, only thing mi a go do. Joshua, yuh know seh if yuh did a stay inna yuh house, this wouldn't happen. Mi stay inna house. Yuh need fi stay inna yuh house, Joshua, and see if wi nuh work out better. Anything yuh want a road, mi wi go buy. Alright, listen what mi a seh now. Listen what I'm saying now. Yuh know seh mi nuh like when people look pon mi man and gwaan gwaan wid demself. A mi alone fi do that deh. Yuh know seh mi have jealousy issue and problem. Deal wid yuh problem. But mi But yuh have mi problem too, so mi a deal wid it. Deal wid yuh problem. I am not your problem. Of course I am your problem, Joshua. I am going to take a break. Mi done book one hotel down di road already. Hear weh yuh gone book a yard. Yes, because, no, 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 no. A fi yuh. This is yours. And yuh just did a seh yuh a go pay mi rent. Yes, 1 month rent, and that's it. 103, yeah. Yeah, that guy have a white baseball cap on. Not at the time, but they said they both say mid-20s, kinda light blonde hair, light brown hair, had a mustache. Sis. Nuh-uh. How di eye? What? How yuh eye? Remember seh it mi a tell yuh, yuh see, sometime when yuh a run from problem, problem just come back inna fi yuh way. Remember seh when mi a beat di gyal, yuh know, and see di gyal dirty, infected and ketch mi inna mi eye, bredda. Look pon mi eye. Mi eye swell up. Look pon mi eye. Yuh haffi go a doctor wid it, yuh know. Dat deh gyal deh, whole a him body full a disease. Eh, eh. A what kinda dirty hand dat? One likkle ketchy girl and ketch mi inna mi eye, look pon mi eye dem. It bad. Not even know what fi seh. Nuh worry yuhself, girl. Mi a go down go get some allergy pill. Cause dat go, a nuh allergy pill, yuh know, but mi haffi tell dem seh a allergy pill. It can help it. No man, mek dem check out yuh eye and tell yuh weh yuh fi get. Yuh nuh good when dem go tell dem weh yuh fi get. Yuh understand? But yuh good when dem go tell dem. Tell dem seh a somebody drink in yuh eye. No, yuh know seh gyal never like Yuh know seh di gyal never, like, directly cuss and chup mi inna mi eye. Mi know seh a never fi purpose. Yuh know seh a when mi hold di gyal and mi twist him so and twist him back so, him hand ketch mi inna mi eye. Mi know. A bad gyal, yuh know, sis, yuh nuh know dat too. Mi a real bad gyal. Mi a real go round go. And yuh know dat too. No. Oh, a just call mi a call miself. Mek mi ketch him, hey, mek mi ketch di gyal deh again now. Yo, mi waan buck di gyal deh when yuh nuh deh deh. Why yuh waan buck her when mi nuh deh deh? Because some gyal a come talk bout how wi haffi group up and mi know seh to God seh mi alone. Yuh know seh all now mi nuh touch di gyal? Yuh nuh see seh man mi deh back off fi yuh beat di gyal? Like yuh nuh see dat? All yuh next one too, yuh know. Dirty, lef di dirty thinking man alone. Weh yuh mean leave di dirty thinking? Mi never did dat. Mi just did a back off fi man. Back him off more, man. Back him off more. Wah yuh mean back him off more? Mi nuh understand dat. Nuh mek him chat to yuh. But mi nuh talk to him, man. Wah yuh a talk bout? Yuh see, yuh seh yuh deh go a shop fi go buy rice, and yuh come back without di rice. Because, sister, tell mi truth. When yuh did fi go buy di rice, right? Yeah. And yuh see di man. Did yuh enter inside di shop? Yuh done look pon him? Yuh look pon him? Eh? Mi ask if yuh look pon di man. Sister, when mi a go a shop, yeah, mi look pon di man, mi nuh must see him and di man. Alright, yuh look pon him. And di shop door deh deh so, mi nuh must see him and di shop door. Wah yuh a talk bout? A him stop yuh or a him stop yuh first or a yuh stop him? A mi go deh and seh, "Josh, mi waan talk." Hey! Yuh see it? Wah mi do? Yuh see it? So yuh see problem and yuh nuh leave di problem alone. Yuh did haffi stop deh and chat to di man. No, so mi just look dirty foot gyal, come seh see nothing to yuh. Listen, mi just tell di man fi warn him woman. All if mi did just go a shop and come back out, di woman still woulda waan attack mi because dem know seh she hot fi mi. Sister. Hello. Mi neva tell yuh fi go attack nobody, mek dem drink inna yuh eye mek yuh swell up, yuh know. Yuh see, yuh know. Mi see seh dem people a waan mi fi rock di orange suit, yuh know. And mi shall rock it well, yuh know, cause guess what, yuh see mi a rock di orange suit. Mi nuh want it too tight up pon mi, yuh know. Mi want it have one likkle. Yeah, yuh want it, yuh want breeze pass through. Yeah. Yeah. A dat deh suit dem mi go rock fi deh here, because yuh see, di gyal dem better sleep pon di same side dem a sleep pon, yuh know. Oh, cause yuh see, if him ever come back again and feel, nuh feel like think him bad, just seh back see nothing to mi again. Or do yuh nothing. She cyaan do mi nothing. She at least a my problem right now. And some money mi waan mek. Anyways, I know. Mi a go out a so, yuh hear? Yuh a go pon di road wid dem deh yah deh? Yeah, mi a go pon di road get dem sort out. Alright, later. Mi deh yah. A wah him a call mi fah? Hello, yes. Calm down. Uncle, yeah. Let mi tell yuh something, Uncle. A wrong time yuh a call my phone, yuh know, cause guess what? Mi nuh inna a mood fi yuh long talking dem, yuh know, cause yuh talk a lot and mi nuh inna a mood fi dat right now. Huh? Wah? Listen, if yuh talk to Shan, dat a your business. Dat, no, dat a nuh my business. And yuh waan talk to her, mi nuh waan talk. Which apology? Fi wah? Towards what? No. No, dat woulda, him woulda never get dat, him woulda drop down dead before mi apologize to her. Yuh crazy? Mi nah apologize to no gyal and mi nuh do nothing to dem. If mi did do something now, mi woulda apologize, but I did not do anything. Uncle, listen. Yuh see, if yuh a mi uncle, I tell yuh something this evening. But yuh see, because God deh pon yuh side this evening. If a mi like yuh, tek yuh time, yeah, gwaan a yuh bed or something, yeah. Cause it nah go work out. Listen to mi, uncle. Stop tek up people problem pon yuh head. Yuh hear? Listen, mi and Shan a nuh friend, and mi nah apologize to nobody fi please nobody. Have a wonderful evening. Alright. Oh, man, yes, man. Yo, Joshua, yuh know from when mi waan see yuh, youth, cause it come like yuh nuh no sense, yuh know. God give wi five and it come like seh a two yuh have. Wah happen to fi yuh five dem? It nah work. As mi a see yuh now, yuh nuh know seh other day mi waan hold a big man reason wid yuh, yuh know. Cause yuh know seh when mi see yuh woman other day, mi waan reason wid yuh and tell yuh seh, a nuh di one deh fi yuh, yuh know. What yuh mean by that now? A nuh di right woman fi yuh, yuh mean? Yuh nuh get it? Nuh look like mi get it at all, because I don't understand why yuh done seh these things about her. She's a nice girl. What yuh mean, nice girl? We've been together for a long time now, and, yuh know, like, she nuh really show. A just di noise mi cyaan tek, di loud mouth. Fi yuh type a girl, dem a girl weh work a bank. Girl weh do good business. Dem deh girl deh a struggle. Yuh cyaan date dem deh girl deh. Mi did waan tell yuh, yuh know, but a true yuh deh round her, yuh know. And mi neva waan it look like a mi mash up unu relationship, yuh know. So mi see and blind and hear and deaf. But now mi haffi tell yuh. Mi hear seh yuh lef her, is a good thing that. But how yuh hear that? Eh? How yuh hear that so fast? News spread all bout, youth. Alright. Mi have fi mi people dem inna di street to tell mi wah a gwaan. Alright, listen to me. I think I'm gonna take a break from the community because I don't understand what is going on. But basically, this a girl that, you know, I can't take the noise, and maybe if I leave, she can calm down a little bit. You understand? But So yuh a run from yah so? I wouldn't say I'm running away, I would just say I'm giving the place a little break. So yuh mek sake a she, yuh give it a break? Yeah, man, because, you know, like, one little fight go on earlier down the road. So yuh take lunch too? No, listen to me, man. You see, this relationship is not something. Yo, yuh problem, yeah. Yo, look, come on, yuh hear, cause mi cyaan bother yuh and yuh problem. Yuh too fool. Eyo, eyo, eyo! Yuh big head puppy dat, yuh wid di shit bag belly. Joshua, weh yuh siddung a talk to dat shit bag big belly puppy dat big head bwoy deh fah? Yuh see him head dry and him belly big. But this is what I'm talking about, you know. No, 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 no. I can't understand why is it that Joshua, calm down. Yuh know seh him did deh inna di middle a it, inna di argument when mi lose mi work. Yuh didn't know that? I didn't know that, but listen to me. A enemy. How yuh acting now? Yuh feel like this is the solution? It nuh appropriate, eh? It nuh appropriate. Yeah, but mi haffi deal wid da bwoy deh. Mi a go diss him. Mi really and truly, I can't believe seh yuh lef all di way from up in yuh yard. And mi spot di likkle shit bag yah so a talk to yuh bout. But why yuh keep on saying shit bag? I don't understand. Yuh see him belly big? Alright, listen to me. I don't know what you're gonna do, but it seems to me like yuh really nah get di message. Yuh nuh get it, yuh know. Eh? Yuh know seh yuh nuh get it. No, mi nuh get it. Until yuh lef yah or yuh stay inna yuh house, then di problem will done. Da way deh it a go done. Yuh see, otherwise, it nah done. Cause look, it better if a di Marika yuh tan up yah so a chat to, dat deh big belly bwoy deh. Yuh see, yuh keep on a mix. Mi nuh like puppy dan. But yuh keep on a mix mi inna this situation with people. This is what I don't like. Shan, just go back up in yuh yard and relax yuhself fi even one day. Mek mi hear seh yuh change a likkle bit. Yuh understand mi a seh? Mi tell yuh a while ago before yuh walk out a yah, mi tell yuh seh mi go change. No. Weh yuh tap yah so wid puppy fah? No, because di man is talking to me. Di man? Yuh mean di girl is talking to yuh? Big belly girl? Listen to me. I really can't take this no more, and I'm going to have to take a serious break. Yuh understand mi a seh? Yuh come back wid this break, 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 break. Just give me some time, alright? Don't create a scene. I don't like di scene. People a chat too much inna di community about this. Cause him seh him know seh wi lef already. How him know dat? How him know seh wi lef already? A who mi a go seh mi a lef? Eh? Cause mi nah lef go nowhere, so I could never my mouth not come out. Alright, listen to me. Just give me some time and wi talk later. What kinda time? Di time over yah. Alright, gwaan up yuh yard. Just do mi a favor. Show mi seh yuh a change. Gwaan up yuh yard. Mi nah go lef yuh. Wah yuh mean seh yuh nah go lef mi? A mi and yuh a go. Go weh? Over yard. Listen, I can't take di grab up business. Di last time yuh grab mi up, yuh crawl mi inna mi back. Mi nah grab yuh up. Shan, I am not in that kind of. Mi promise yuh seh mi not grabbing yuh up. But mi tell yuh seh mi haffi, just give mi some. Yuh know seh yuh love yuh war smartly, cause yuh nuh like cool down things. Mi a tell yuh seh, come mek mi go inna yard. Yuh put on bag, come out, bout yuh a go tek time and break. Fi wah? Alright, listen to mi. Yuh give mi money? Mi a go come up a di yard, and wi a go just siddung likkle bit, and after wi siddung likkle bit, mi will hear wah yuh a deal wid, because mi can't tek di noise from. Yuh know seh so how come mi talk to yuh, and if dem nuh involve, dat fi show yuh. Dat fi show yuh. If dem nuh involve, nobody nuh hear mi mouth. Shan, what are you saying? Because Puppy Dan and dem a enemy, a dem mek mi not work it. And if mi never lose mi work, mi da deh a work and mi woulda know wah yuh a do. Yuh see? No, alright. What you really looking forward to in this situation where you have war and negative vibes towards everybody? How mi fi stop talk to people and people a talk to mi? Is dem stop mi, yuh know? Walk. Yuh nuh see dat? That's why yuh fi stay inna yard. Mi nah rule yuh, yuh know, 'cause yuh a yuh own man. Come, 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 come. 'Cause obviously, if mi nuh come out a di situation, yuh nah come out a it. No. Puppy Dog. Deh. A weh yuh did a call mi fah when mi a go? Puppy Dog. Wah mek yuh stay so? How mi stay? Big belly bwoy. Wah mek yuh stay so? Anything yuh waan seh, yuh seh to mi, yuh know, 'cause weh yuh a seh nah hurt mi, yuh know. Yuh love man? Weh yuh go to mi husband and talk to mi husband bout? Listen weh mi a seh. Fish. Mi nuh business inna yuh man problem, yuh know. A guilty yuh guilty a something, yuh know. Guilty? 'Cause yuh know seh yuh normally inna di streets, yuh know. And mi nuh go to yuh man and tell yuh man dat. So, what streets have to do with bout mi personal relationship? Yuh too know. Because yuh is a prostitute and yuh a gwaan like yuh is a princess to yuh man. Mi ever prostitute yet, yuh? Eh? Girl, yuh a try style wid mi friend and mi nuh like dat. Mi haffi look out fi mi friend. Yuh friend a look out fi yuh? Wah yuh mean? Yuh friend a look out fi yuh? Stop tek man fi idiot inna a relationship, man. Just because who unu waan fi see Joshua deh wid, it nah work. Yeah, because yuh nuh inna yuh man league. Who unu waan fi see Joshua deh wid, it nah work. Yuh nuh join di football club deh. Stop go to mi husband, 'cause mi and him nah left. Gwaan, gwaan, man. Yes, I am up by the place, man. I got the place. Marcia! I'm basically comfortable as well, yeah. Fresh water and all these things. Joshua! Yeah, man. Marcia! She in there? I don't, the shop is locked, you know. Alright, give me a second, mi call you back. So, Joshua, wah yuh a do up yah so? Just give me a second, mi call you back. Alright? Cool, cool. Hello? A wah yuh a do up yah so? I would ask you the same thing, you know, ma'am. But I don't want to get in your business. You understand? So I don't want you to get in my business. So what you want, Marcia? Marcia, I think, went downtown to buy some stuff. Fi shop? For her business. Okay, a mi auntie. Mi come look fi her. Is your auntie? Yeah, she's my auntie. Yeah. My God. A wah? Why she so long and mi a call? Wah yuh a do, yuh know? Girl, how long mi a wait pon yuh? No, mi did a wash up some plate round a back. Seh, yuh know seh, girl, all week mi weak, mi feel like mi waan siddung weh mi feel right now. And why yuh sound so? I'm always loud. So yuh know seh it better if mi did listen to yuh first time and come a church. Mi a feel, yuh know, yuh know. Girl, everybody turn against mi. Yuh know seh mi and Marika a so from school days come up, we graduate and everything, yuh know. And di girl betray mi. Betray yuh how? How him betray yuh? Cut it down so mi can understand wah yuh mean. Di girl follow him sister. All a tek up mi and Joshua problem pon him head. Everywhere girl dem see mi, dem mek problem, create problem, and den dem a go hear seh, "Oh, Shan loud, Shan dis, Shan dat." Girl, I know, tell yuh di truth, mi fed up, mi tired. Mi tired. Mi cyaan manage it. Yuh know seh, mi did a talk, mi did a, wah mi tell yuh seh when mi did a lef, when mi did a walk weh lef yuh dat day deh? Wah mi turn to yuh and seh? Seh, a nuff sitten yuh seh, yuh know, but yuh seh. Well, no, wah last something mi seh? Think yuh seh mi a go feel yuh, and a dat's why yuh stay inna church. Okay, yuh see why mi inna church? Alright. Mi tell yuh seh yuh a go feel it, yuh know. Mi tell yuh seh, 'cause mi go through di same thing, and a dat's why mi go inna church. And see dem, mi a live better. Mi hardly even have friend. Seh, mi never know seh mi coulda feel dem a way bout. Mi did tell yuh. Bout human being. Human being a corruption. Bredda, a saddest this mi ever be inna mi whole life. Mi just feel like sleep, sleep, sleep. Not even eat, mi nah eat, girl. Sleep, sleep, sleep. And then Joshua, Yuh waan dead? Mi seh, and then Joshua him ever loud and mi this and mi that and him nah see things my way, yuh know. Nah see things my way. Mi just left him. Typical man, dem nah go see things fi yuh way. Dem a go see it fi dem way. Anyways, mi waan yuh come a church. Mi waan yuh change yuh life. Mi a go change it. Yuh see when yuh change yuh life now, yuh a go see seh yuh life a go better and it a go, yes, it a go, yuh life a go better. Yuh see how yuh look weak and puny right now? Yuh know seh God have one calling fi mi, girl, but a dat likkle dutty man deh ever a stop it, girl. Every time mi seh, alright, mi a go chill fi da day and no cussing, mi nah loud up mi mouth. Yuh see if a girl gi mi a sincere apology and mi know seh she mean it to her heart, yuh know seh mi and di girl can turn back actually friend, bredda. But yuh see dem deh gyal deh, when dem inna dem pride charge, dem nah go waan apologize 'cause dem mek dem pride get di best a dem. Through mi brawling, and mi nah no pride and no shame inna my game. Mi a go try cry peace. So, yuh come yah so, yuh tell mi seh yuh and her fall out because certain some circumstances, if a so di word a pronounce. And yuh still woulda want a, well, mi nuh seh yuh can't get a apology from her, yuh know. Mi try fi change mi life and mi nuh waan go inna church and have nobody inna so. Mi waan clear dem out, him and him sister dem bagga bagga. Mi nuh waan carry dem bagga bagga wid mi. Oh, yeah, mi understand. So yuh see, mi haffi mek it right before mi go inna church. But yuh can't seh yuh a go inna church and have up people. Yuh heart haffi clean. Yuh see Marika now? Yuh see Marika and fi her brain? Yuh nah go get dat from she. So all yuh a go do, yuh haffi move on. No, mi nah go beg her. If mi go to her and seh, mi nuh have nothing, cry peace, peace and whatever, and she still waan have mi up, dat a fi her business. At least my conscience and heart clear. Mi nah inna no argument wid nobody. Girl, yuh see mi, if mi tan up no longer yah so and talk to yuh, mi drop down. Mi feel weak. Yuh just seh yuh nah eat, so how yuh expect yuh feel? Anyways, go home. Come a church Sunday. A matter of fact, mi a come fi yuh yard. Gwaan before yuh drop down pon mi over yah. Because no hospital nuh deh nowhere yah so. No, man. Unu church people, mi know unu status, so just keep it to yuhself. Later. Alright. I hope all she nuh go chat my business, yuh know. She nuh even tell him nothing. But a wah dis pon mi door, Jesus Christ? What a likkle gyal salt. Wah mi salt so? Hey, hey. Wah mi do fi deserve dis yah? Listen, mi nuh deh pon weh yuh deh pon. Hey, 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 hey! Cut dis! What is this? Cut wah? Yuh know seh every time mi a pass go bout mi, every time mi a pass go bout mi business, unu crosses. Mi cyaan inna peace. First thing first, yuh come bout mi girl. And yuh blouse deh dazzle mi eye like a Skittles. Shan, mek mi tell yuh, mek mi tell yuh, hey, hey, stop it deh so. Mek mi tell yuh dis. Go tek dem off, dis likkle MAGA church out crash. Hey, hey, gyal, listen, yuh man up deh so a gi yuh bun wid mi auntie. Yuh hear, Marcia? If a mi like yuh, yuh run gwaan up deh go see wah a galang up deh. Yuh deh yah so a come. A mi yuh hot fa? A mi yuh hot fa? Don't hot fi mi. No, yuh mi nuff. Mi come yah so fi talk to yuh and yuh deh yah so a come disrespect mi as what? As what? Alright, as dat. But as what? Guess what? What is you? Oh, who is me? Who is you? Who is you? Yuh see yuh clothes can't even fit yuh. Yuh come fi mi? Yuh colourful. Hey girl, don't touch mi phone. Mi nuh fi touch yuh phone. Mek yuh phone touch mi again. Big. A inna pink so yuh go tek out it. Yeah. Move from front of mi. Lef mi, lef, leave di roadside. Lef di place. Lef di place. Leave di roadside. Lef di place. Miss, a so mi a go, yuh know. So weh yuh did deh come bout mi for tell mi bout Joshua and Marcia? Mi seh, I seh, mi a hold mi peace, yuh know. Mi a hold mi peace, 'cause unu whole mussi deh bother unu. Yeah. Weh yuh? Weh yuh a do yah so? Give mi 1 minute, mi call yuh back. Give mi 1 minute, mi call yuh back. Den yuh seh yuh nuh love di excitement. Mi and gyal weh nuh chat can see mi pon road and tell mi seh, "A down yah so yuh deh." Yuh really come and do this up this place? Mi seh, weh yuh deh do a Marcia yard? Weh yuh a do a Marcia yard? I can't be, no, no, listen mi. This is not Marcia yard. Marcia run a hostel here. What you talking about? Weh yuh a do yah? Eh? Weh yuh a do yah? So mi never tell yuh, so Joshua, yuh know seh mi a get tired a yuh. What you mean I get tired? All right, listen. Mi get tired a yuh. Listen. Mi, I told you. Gyal, when mi and gyal nuh talk, see mi pon road and tell mi seh mi man a gi mi bun. So you really believe that girl? Mi believe Marika. Why you believe Marika? 'Cause Marika tell mi weh yuh deh and a den mi come see yuh. No, but if So if Marika did tell mi seh him see yuh wid 10 gyal down yah, a true. Why you believe somebody like that? Somebody weh actually you need fi make peace with right now. Mi think you go tell mi seh, you know, honey, I saw Marika and, you know, we work out, you know, we work out. Weh honey deh? Listen to, all right, listen, listen, listen. Which honey? What are you doing here? What you do here? What? I come bout. You can't come. What if you come bout mi, mi nuh leave and say, give me a break? Don't, hey, didn't I tell you to give me a break? Listen to me. Don't make mi head chip. No, no, listen, listen. Don't come too close. Don't come too close. Who have to come too close? I don't want you to come. Yeah, because I don't know why you're so hostile. You want the excitement? I don't like the excitement. Mi seh if you want the excitement, take off this. Boy, you inna glass. Weh dem go? And how you dress and sit down, boy, you well cock up a hotel. Dem do what? Hmm? This is what mi need. I need some time off. I need a break. You nah get no break from mi. Shan, what is it you really want to do? You want to have me in a place where mi unhappy? I don't like to feel unhappy, Shan. So no, it doesn't make any sense. Who make you unhappy? You're too friendly. Right now, you keep on saying I'm friendly, but that's my personality. Fi friend up, friend up. And it's not friend up, friend up. It's just we have a conversation with people normally. Hi, how you doing? Blah, blah, blah. But you make it seem as if. So first mi see this a glass. Weh you get? Give me my glasses. What that have to do with you? But give you your glasses. Shan, listen to me. So what happen? I have some business to take care of. I can't take care of my business. This a man ya. Why so, no, so what you doing? Joshua. Do not invade my privacy. Do not do that. You touch a phone. 'Cause if you call the people dem and you have the style fi a call people and a tell dem all kind of stuff. WhatsApp, 'cause mi scan it. I have no problem if I scan it. Eh? But listen to me, Shan. This can't work. Please leave before people come and hear. Who to please leave? Yuh want mi load yuh up? Yuh want mi call Miss Marcia? Dat yuh want? Come. Any money yuh, first thing, let mi get this clear before mi move. Any money yuh pay fi dat hotel yah, yuh better refund it back. Yuh try tell dem seh fi refund it back because yuh nah sleep at no hotel, it's alright. A hotel door mi deh sleep. Shan, I have to go put a restraining order for you to stay away from me. You and the police come. Eh? Is that what I'm gonna have to do, Shan? Leave me alone now. I am trying my best to just stay focused and positive. I don't even listen to my tone of voice. Look what you did to me. Don't ever go louder than me. Yuh nuh do dat. Yuh nuh try dat wid mi. Try dat wid somebody else. Anything Marika tell mi, a so it go. But yuh deh down yah wid woman, a shoulda come ketch him too. Before yuh talk to her about the situation weh yuh and she have, yuh don't want to solve it. No. So this is just how you want to continue life, straight through. Right, right. There's a problem. All right, give me, all right, all right. Give me some time. I'm gonna have some business. I'll come down the house. I'll come back down the house later, but you can't stay here. I don't, no, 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 no bother with that. What you mean you waiting on me? And to do what? Eh? Mi a wait fi yuh fi come inna yard. And a mi yuh deh go. A mi yuh a go. All right, come, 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 let's go. Yeah. Come, go on in front of me. No, no, you. Mi seh go on in front of mi! Who you think you're talking to? You! You think it's a dog you're talking to? Mi never seh mi a talk to dog, Joshua. If yuh waan call yuhself dog, then dat a your business. Take your time, go on. Take your time, go on. Go on, come, come, step. Mi a go go in front of yuh, yuh know. Yes, take your time and go. Hold this, 'cause mi nuh know which one a yuh gyal dem give. Come. Mi deh wait fi yuh. What a yuh A dem style yah mi cyaan bother wid, yuh know. Hello. So how yuh fi have mi yah so a wait and di shop lock? What kinda style? And mi coulda deh a mi yard a do sitten, yuh know. What yuh mean by wait kill man and breed woman, weh yuh deh talk bout? Yuh listen to mi, yuh know. Yuh see, nuh bother wid di foolishness. Yeah, mi deh yah, mi a go wait. Aye. Mi see crosses people yah, man. Hey! Whoa! Hey! No, sir. Father God, if yuh nuh busy, come yah. Wah happen, good gyal? Eh? A Gracie yuh come to too? Yeah. Eh? Mm-hmm. So yuh a get a partner job today? No, sir. A pay mi come pay. But it look like I A lie. Gyal, yuh smart, yuh know. A so mi know from a longer time seh yuh have sense. Mm-hmm. Yeah, mi always have sense. Well, a she mi a wait pon. A come fi get my likkle dividends. How long yuh tan up yah so? But anyway, nuh worry bout dat, man. Nuh worry bout dat. Anyways, mi like how yuh gone a church, though. Yeah, all a di drama dem weh mi go through, mi did haffi go inna church. It's a good look, but yuh a gwaan now. Di reason why mi nah go follow up church, because Christian people a hypocrite, and dem chat yuh go and chat yuh come. So mi nah go follow up church. Nothing nuh wrong if mi kneel down pon mi knee and tek up mi Bible and pray to God. It still, a prayer will still come true. More than mi go inna church and a stinking mouth people dem just a box mi left, right, center wid dem stinking mouth. 'Cause yuh know seh church people mouth dem stink. I hope seh yuh nah mek none a dem chat up inna yuh face and yuh ketch a bad breath from dem, yuh know. 'Cause dem mouth stink bad, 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 bad. Anyways, mi nah go talk to yuh bout dat part deh. Woi, mi and mi sister nah go a no church. Woi! Listen to mi, gyal. Tek a likkle time and gwaan. Well, yuh cyaan seh mi try. Yuh cyaan seh mi never try. Mi a come go my ways, 'cause mi nah go tan up so and go back and forth wid yuh. Mi nah go back and forth wid no likkle. Go on, gyal, a just seh yuh cyaan get no work. Wait, my gyal. Mi seh, mi seh, after mi go down deh so a while ago, mi go down deh so and mi down a Grace. And mi go down deh so and see, weh yuh call it deh? Yuh go down a Gracie. Which, weh, yuh a listen, yuh a listen? Yuh hear mi seh nothing bout no Gracie? Yuh a listen? A weh yuh just seh a while ago? Mi seh. Listen, listen, yuh nuh go down a Gracie unless yuh collect money, yuh know. Ah, Jesus. So yuh get di money? Just stop, just listen now. Alright. Mi see dirty foot Amanda. Bwoy, him gone a church. Yuh waan see him dress? Dem old man dress dem have a. A come go tell mi seh, fi mi sister situation, if yuh nah squash things wid di gyal. So mi a seh, weh yuh mean? Weh yuh mean? Apologize to di gyal? Apologize to who? Hear nuh? But yes, mi seh mi just crash out pon her nastiness. Mi just, wait, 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 I just give it to her. Apologize to who? Eh? Who him a talk bout? To stretch out Shan. Oh, Jesus. Suck out Shan like a bag juice. She a seh fi apologize to. Anyways, now, hear weh di gyal a tell mi seh weh at mi sister. Di gyal a seh dat mi cyaan get no work. A run him down and see, hey. Yuh catch him? Eh? Yuh catch him? Weh mi one arm, weh yuh call it deh, inna him neck, and then mi run off. Yeah. Outside and bright, bright. As yuh a talk bout dat, yuh nuh know seh mi see one Shan she. I saw her. Mi a walk go down di road, yuh know. But mi nah tell yuh no lie, no, sister. Mi did a go to her, yuh know, fi see if wi coulda fix up back things. Jesus! No, because mi see Josh. A seh him name Josh, Joshua? Or whatever him waan name. Yeah, mi see him and mi and him a talk and him a seh, all thing she want is an apology. And mi a tell him seh mi nah apologize to her. But anyway, mi did a walk pon di road and mi see her, mi tap her. Di girl start cuss mi. A dat a fi get. A dat a fi get. Di girl dip up and di girl deal wid mi. Because yuh know seh dem likkle gingy boy gyal deh, dem cyaan tame. And yuh gone, boy, yuh did a tap fi. No. Him shoulda tek him foot and go so and gi yuh one kick sweep yuh offa di ground, boy. Him shoulda fly mi inna air. A fly, a fly, yuh seh? Yeah, shoulda skate yuh. Yeah. Bow, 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 yuh gone. Yeah, idiot. No, but mi just waan fix things because mi nuh like how things a gwaan, but what mi and Shan a go through right now, it nuh necessary. Fix which things? Fix, fix, fix. Yuh see, yuh see, mek mi tongue a twist up pon mi. Fix which things? Eh? Yuh nuh understand. To all a di gyal deh. Mek mi tell yuh, yuh nuh understand. Yuh know seh a far mi and Shan a come from. And a just yesterday mi and Shan a deal, yuh know. So yuh of all person shoulda understand and sit wid mi. Yuh did a drink sitten all along before yuh come here? No, mi nuh drink nothing, but yuh fi understand mi. No, listen, sis. Yuh see, yuh see mi hold on pon dis door? Yeah. It firm though. Eh? It nuh firm, it just broke wid yuh. No, it still firm. It nuh fully broke. It broke. Yuh know seh yuh nuh firm inna life. What yuh mean? 'Cause yuh see, if yuh did firm, bredda, if yuh did firm, yuh woulda, boy, yuh waan squash now because di gyal carry wi down. All when wi rain peace, di gyal carry wi down. Yuh realize seh she has a trouble wi? No, mek mi tell yuh something. Yuh nuh always a read a Bible. It nuh tell yuh inna di Bible seh sometime yuh fi forgive, but yuh don't fi forget. No. But sometime yuh just mek peace reign just fi, yuh nuh understand, yuh know, sister, nuh every time yuh go bring bad vibes everywhere. Sometime people just waan likkle peace inna dem life. Sometime people waan likkle peace inna dem life. But if yuh a go forgive, if yuh a go to war and yuh waan forgiveness, right? And she nah cooperate wid dat. Yuh nuh leave it alone. That's what I did. So who gi yuh di privilege now fi go down deh so, boy, yuh waan squash things? No, mek mi tell yuh, mi do it offa my mindset. Mi do it offa my own. Yuh do it offa yuh mindset, yuh know what? Yuh know what? What? Mi nuh have nothing a seh. Yuh see, when him a walk again, gwaan go apologize. No, mi nah do it again because mi try fi do it and she disrespect mi. She nuh hear what mi have fi seh. That's why mi just tell her seh her man a give her bun. Tell her seh Marcia tek her man. A Marcia, mi nuh even remember mi auntie name. Yeah. Auntie who? Mi auntie weh have di hotel up di beach. One a your auntie, wi auntie. Wi auntie. Yuh know seh mi a tek Joshua? Yeah. A lie, gyal. Mi seh mi go up deh and mi see Joshua siddung inna shop. And di shop lock up, yuh know. Joshua siddung up deh. Dat mean seh him and wi auntie deh. So hold on deh. Yuh neva like di man? Yuh neva waan di man? Come, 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 gwaan. Eh? So auntie a tek di man fi yuh now? Yuh know seh if mi did waan Josh, mi coulda get. No, it better yuh did a tek Joshua because everything weh wi a go through now, Joshua deserve a beating. Joshua deserve a beating. So yuh go beat him? It better yuh did a tek di man because yuh nah tek di man and yuh a go through tribulations. It better yuh did a tek di man. Josh alright, mi nuh waan Josh. Yuh know what? Eh? Mi cyaan believe yuh, but yuh gonna apologize. Yuh know what? Mi cyaan believe seh yuh go collect money from Gracie and yuh not even gi mi none. Sister, yuh know seh. Sister, yuh know seh. Belly a hot mi, man. Belly hot yuh now. Mi a go a bathroom. Di bathroom deh, go and go shit. Mi a go a bathroom. Belly hot yuh. Wicked coolie gyal. Watch him. Come here, come here, come here, come here, come here. I waan talk to yuh, yuh know. 'Cause yuh see, hello, hello. Yuh a mi likkle niece and mi nuh waan fi cuff yuh. Uncle, listen to now. Yuh see, if yuh deh pon di foolishness, so bother wid it, 'cause right now mi belly a hot, mi nuh talk, 'cause mi nuh really inna no Why yuh, America and Shan, unu cyaan live good? Eh? How unu a behave so? Wah do unu? Uncle, a wah happen? Memba, yuh know, Unu used to eat di one bun wid cheese, and now unu a create enemy. A enemy unu a start. Who a create enemy? Yuh nuh see a gyal a create enemy pon herself, a she come trouble wi. How? Memba it how? Wah she a disrespect mi sister over man fah? Mi sister nuh want him dirty rasta head man, him dirty locks head man. Yuh know seh from morning yuh sister bad. Wah? Yuh know seh a through window mi go ketch yuh sister a jump through out a. No, so dat's why mi nuh like yuh. Why yuh nuh tell di people dem seh yuh tongue long like bitch? Eh, uncle, yuh see, mi nuh waan disrespect yuh, yuh know, uncle. Yuh nuh fi talk, uncle, nuh come bout my sister, cause mi hear seh yuh come a come talk bout how mi tek man like how board house tek nail. Yuh nuh fi talk, because yuh and yuh sister share di same man one time. Mi and which sister share which same man? Mister Joe. Eh? When yuh used to fly down yah. Memba seh di gyal weh yuh did a tek a yuh cousin did a knock it, so yuh cyaan chat to mi. And yuh gyal seh yuh nah work good inna bed. And yuh performance don't good at all, so yuh cyaan chat to mi. Let mi ask yuh a question. Yuh feel seh inna my old age, mi go stay pon front fi 5 hours? Di gyal seh a 3 minute. Get something. 3 minute. Get wah? 3 minute. Yuh too workless. It's good. Boy, it's good wah? Nuh come bout mi and my sister. Nuh worry bout wi. Wi never tek di same man yet. Mi never go a chat go run, yuh know. So if mi give her 3 minutes, she get nuff. Yuh know how much man go pon front and pop off before dem enter? And mi get 3 good minute. Mi haffi save di rest a minute fi di rest a gyal dem. Let mi teach yuh something. Alright, listen. Let mi multiply something. If mi know seh mi a go do 40 hours fi one woman, mi do 2, 2 and 3, 3 minute pon each a dem. A nuff woman dat. Listen, uncle. Yuh damn bright. Yuh and Shan, yuh and Shan and di rest a people dem weh waan Marika fi apologize, come use unu tongue and, hey. Hey, mi tell yuh something, yuh know. Uncle, mi tell yuh seh mi nuh want, uncle, mi tell yuh seh mi belly a hot mi, yuh know. Wipe yuh off a mi fa, yo. Uncle, mi tell yuh seh mi belly a hot mi, yuh know. And yuh still have mi a seh, yuh know, uncle, mi tell yuh something, uncle, yuh see, mek today be last yuh come to mi wid dis conversation, because mi don't waan fi disrespect yuh, uncle. Please, mi a beg yuh. Yuh know, just leave mi alone, uncle. Leave mi alone, man. I see why Reggie, I see why Reggie tek heart attack and dem tell lie, but a nuh heart attack. Cause mi a get fi find out seh yuh and yuh sister go down a pharmacy go buy blue pill gi Reggie. Poor likkle old Reggie. True unu want him likkle money, unu go buy him blue pill and mek him tek it. Hmm? So how people dem neva tell yuh seh a yuh gi wi money fi go buy? Why yuh gi wi money, uncle? Why yuh do it, John Crow? Why yuh do it? Yuh come to mi and tell mi seh yuh a go gi mi some a di money, but di man haffi go inna unu. Uncle! And him cyaan tan up, so mi gi unu di money fi go buy di blue pill. Uncle, listen. Mi never tell yuh seh fi gi mi it and nuh siddung pon it. Uncle tell wi seh wi fi go kill off him man. Mek mi spread it. Top shotta is back, mek mi spread di news. A who yuh? Yuh and Shan come nah, nah, nah mi. And nah, nah, nah mi and Marika like a bag juice. Mi time mi a walk and a preach to unu fi talk back to Shan, yuh know. Mi a idiot, yuh know. Why yuh nuh tell Shan fi come apologize? Why wi haffi apologize? And a nuh wi trouble her. A unu haffi do it. Wah? Wah? Uncle, weh yuh a chat seh a she come trouble wi, so how wi haffi apologize to her? A unu a tek her man. Unu who a tek who fa man? Yo, yuh damn sister. A one problem mi have and a work problem. A never man problem. Mi never yet see yuh a work. I never yet see yuh a work. Di only thing mi see yuh a do, see yuh yah sometime wid a cigarette deh yah so. Mi? Yo, mi seh di blood a Jesus against yuh, uncle. Yuh too wicked and lie. Mi? Yuh ever see mi smoke? Yuh see when yuh a mention di blood a Jesus against nobody, mek sure yuh a dig two hole. Because yuh and yuh sister a go down inna it fi call out God name inna foolishness. Because God know seh di two a unu a wicked. A four hole, because yuh and Shan a go down inna it wid it too. A four hole. So since as yuh come a come talk bout mi fi dig two hole, mi a go dig four a dem because yuh and Shan a go down in deh too. Unu come, hey, uncle, uncle, just gwaan yah. Yuh see mi tell yuh seh mi belly a hot mi, yuh tap mi. Fi come tell mi again. Kiss yuh ass? Eh? A dat yuh tell mi fi do? Uncle. Mek mi tell yuh something. If mi fi kiss any ass pon earth, fi yuh ass would never be on dat list because yuh ass stink a shit. Mi know. A shit come outta all a wi ass. A shit. Di only thing fi yuh stinker. A nuh every ass yuh have shit. When yuh bathe, yuh ass must smell good. Unu gyal, unu mek man a push something down inna it. Unu naughty. A dung inna yuh mouth, yuh back door. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know, uncle. Uncle! I must hold you. I must hold you, you hear? Mi just tell miself seh mi nah give up offa di work thing weh mi a deal wid. I swear to God, mi nah mek nothing at all, nothing at all hold mi dung right now. Oh, good man. Yuh alright? Yuh want some money, so yuh gwaan. Whole a want money. Anyway. Auntie Marcia seh yesterday. Hello, hold on deh, hold on deh. Back up, back up, back up, back up, back up, back up, back up. Likkle girl, a mi yard yuh a enter so? Yes. Father God, Father God, yuh see and know seh mi a try fi hold mi tongue inna di day, yuh know, cause yuh likkle girl nuh know who she a deal wid, yuh know. Weh yuh seh, Aunt, weh yuh seh Marcia seh? Auntie Marcia seh yesterday yuh get too much money fi partner, so yuh haffi send some back. Hello, tell Marcia mi seh fi go push him head weh sun nuh shine and grass nuh grow. And likkle girl, mek mi tell yuh something too. Yuh see when yuh a deal wid mi, have respect. Mi nuh have no respect. Come up a mi auntie yard, a bad up auntie, and a nuh even your time fi collect it partner draw yet, and yuh come bad up mi auntie, and mi auntie have high blood pressure, and yuh look like mi nuh even know fi seh. Slow down, likkle girl. Mi nah slow down, no, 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 no. Mi auntie have high blood pressure, and yuh come, no, mi nah stop chat. Hold on, mek mi chat. Mi auntie have high blood pressure, and yuh come bad up di woman and a nuh your time yet. Mek mi chat, mek mi chat, girl. Who yuh call dat? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Hey, girl, a mi yard yuh come in and a come gwaan like yuh a idiot. Mi cyaan believe di woman ya. Mi cyaan believe di woman ya fi blouse and skirt. Eh? Oh, she want fi waan come collect money from mi. Oh, wah mek she a come deal wid mi so? Like mi a likkle girl. Yuh know seh mi nah deal back wid di woman deh though. Lord Jesus, Savior, Father, help mi. Look how mi deh yah so a whole a vibes. What's up, baby? Eh, nuh do dat. Nuh do dat. Who yuh baby? No, mi nuh mean like no, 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 eh, listen, listen, listen. Mi call to ladies, yuh know. Listen. Yuh see, when yuh approach mi, don't touch mi, don't call mi no baby. Better dis stop yah so and seh, "Wah gwaan, mi friend." Yuh very out of order, man, nuh do dat. Mi never know seh yuh tek dat disrespectful. Yuh know amount a lady mi see and mi seh, "What's up, hon?" or "Hey, baby," and dem never give mi dis a reaction yet. So, wah problem? A just so mi approach woman. Alright, weh yuh want? A nuh nothing. Remember seh yuh give mi yuh number, yuh know, and now mi a call yuh few days ago and mi nah get through wid yuh. Mi a wonder a wah gwaan, like, weh yuh do? Gwaan call man. Wrong number yuh give mi? Mm-mm. Gwaan call man, yuh soon get mi. A nuh nothing, just listen. Remember seh when mi lock in a different thing, yuh know, so a nuh nothing fi yuh worry bout. Yuh get weh mi a seh? Sweetheart, this is something. Eh, who yuh a call sweetheart? Yuh know seh something wrong wid yuh hand. Mi a just tell yuh seh fi nuh touch mi. Mi a tell yuh seh a so mi operate. When mi seh operate, di operate style is a rapist style. Yuh come back on top and seh yuh operate. Listen to mi, yuh cyaan talk and nuh touch. Listen, don't touch mi. Don't touch mi. Talk if yuh a talk. Mi never touch yuh private part. Talk if yuh a talk. Weh yuh a touch mi for? Yuh cyaan talk and nuh touch. So wah day mek yuh lock in and yuh nah answer mi phone call? Wah gwaan? Listen to mi. Yuh see right now, mi nuh haffi answer di part deh. Listen to mi. Right now, mi want 50,000. Yuh can help mi? Of course, mi can help yuh. Yuh know seh a call center mi work. Dem money deh a chump change. 50,000 come like a thousand dollar to mi. Yuh nuh know dat already? Mi a talk to yuh, yuh feel like seh a joke. Mi nuh do capping. Nor mi nuh do one bag a chatting. A link mi a link yuh bout di work, yuh know, so why yuh nuh bother want di work? Weh yuh feel mi a do? Call dung yuh phone fi annoy yuh? Den a dat a fi seh a work yuh a call mi bout, yuh mek it sound like seh. yuh come fi look mi or something, yuh come a come call mi baby. Like, a what kinda intentions yuh come wid? So, wah mi tek yuh number for? Fi mek yuh get di word. But hold on now. So why if mi look yuh, why if mi bring it to di next intention? Why if mi look yuh? Wah mi just tell yuh seh, listen to mi, nuh bother wid it, nuh bother wid it. Yuh see mi deh right yah so, a whole a likkle vibes. Nuh bother wid it. Wah mi just tell yuh seh, listen. Yuh see di work ting weh yuh come a come talk bout, listen to mi. Mi nuh deh pon dem something deh. Cause mi nah beg nobody nothing. Dem nah clothe mi and dem nah feed mi and mi nah kiss nobody ass. Listen mi a seh. Yuh get wah mi a seh? So dat di work deh can stay fi last. Cause when mi did a send in mi application dem, dem turn mi down. So mi nuh response bout dem. So nuh come tell mi bout dem. Listen mi a seh. Oh. Like yuh hairstyle. Wah mi just tell yuh seh, watch out. Listen to mi, don't mek mi get disrespectful. No, seh, mek mi, listen. Yuh know seh mi never respect yuh. Mi shot yuh a box and a true mi respect yuh, yuh know. Cause no man cyaan put dem hand a mi face, yuh know. Shot who box? Bwoy, when mi done, what, Jesus, peace, Father God. Yuh see wah mi a tell yuh bout di man still a touch mi. Mi a mek yuh get di 50,000. Eh? Mi a mek yuh get di 50,000. So when mi can come link yuh? Hear wah gwaan. Hear wah gwaan. Touch mi again. Why? Alright, hear wah gwaan. Gi mi yuh number. 799. See, yuh cyaan mek it more than dat. Hold on. Yeah, no, if wi a go talk, yuh can get more than dat. 27. 58. Yeah. So, save yuh as my husband. Eh? My husband or my chillups? Eh? If yuh waan do dat. Put it on 170. Cause it, a it mi a look bout. A it a look bout? A it mi a look bout. Ah, put it on 170, yeah? So when yuh seh mi can see yuh? Mi like fi play up inna di area. So when yuh gi mi money, nuh see yuh go see mi? Yeah, but yuh know what I mean? So yuh seh a di bar yuh a go and chill? Eh, eh? A di bar yuh a go and chill? Mi soon move. Yuh nuh waan have a one drink or something? Dis a fifth bottle. Mi good man, later, yeah? I'll call yuh later and yeah, mek yuh get di 50,000, di 70,000. 70. 70,000. Alright, later. Alright. Yeah, later. Bye. Alright. Bye, honey. Alright, honey. Nonsense. Bartender. Every time yuh fi talk to yuh bout Pinky. Mi need yuh fi sort out yuh and Marika and Pinky situation. Cause mi tired a people a stop mi pon di road and ask mi a wah a gwaan when mi nuh know nothing bout unu ting, yuh know. And yuh know mi nuh like people fi a tap tap mi every day and ask mi question. Bro, yuh really come back bout dis? Bredda, a nuh try mi nuh try, no dawg. Mi try talk to, mi try. Listen mi, listen mi. Lock up one a yuh ears. So when mi a tell yuh, nuh fly through di next one. Bredda, yuh hear mi seh? Mi a nuh hate yuh, bro. Fix di situation with Marika and Pinky. Don't gwaan like seh yuh waan come tell mi wah fi fix. Why yuh nuh tell dem fi fix? Yuh cyaan use fire, fire, fire. Mi nah go be one weh a cry peace. No. Just be bigger person and go deal with it. I am di bigger person, but mi nah be it. Why yuh nuh go to dem and tell dem seh fi come apologize and mek tings right wid mi? A never mi trouble dem first, yuh know. Mek everything difficult from yuh born. From yuh born, mommy haffi a do extra work. Yuh just, so weh a try? Everything yuh mek difficult, everywhere yuh go. Well, alright. Yuh a di peacemaker. Why yuh nuh mek it peace yah so? Cause since so nuh it mi a tell yuh fi go do di right ting. No, a nuh mi. Go to dem. Mi and dem a nuh friend like dat. Only Marika, mi nah no two chat up, chat up. Mi and dem a friend like dat. If mi and dem a did friend like dat, dem woulda betray mi. Yuh know weh yuh come bout. Listen weh mi a seh and do di right ting. Nuh come to mi bout no foolishness. Yuh see seh a night a come and yuh really call mi out a mi house, mosquito come bite mi. Yuh see seh a long time snake. How much hole deh inna yuh house? So yuh a talk bout mosquito? Yuh nuh worry bout di hole dem weh inna my house. Yuh shoulda be ashamed fi seh yuh a mi big bredda and yuh a seh dat. Wah mek yuh nuh fix di hole dem inna mi house? Yuh have a problem wid mi house? Wah happen to yuh Rasta man? Oh, nuh worry bout mi and Joshua. Worry bout di gyal weh soon put yuh out. Board up yuh house. Oh. Yeah, come and tell mi call out a mosquito. Personal now. Gwaan. Good shot. Gwaan. Just do wah mi tell yuh fi do. Lef di place. Mi a beg yuh fi di last time. Just do wah mi tell yuh fi do. Mi tired unu. Di whole a unu mi tired a. Boy left place. Tek yuh hand off mi, bredda. Oh, yeah, dude. Hey, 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 hey. Weh yuh? Yuh know seh yuh a nuh mi bredda. Yuh cyaan link wid dis a shit bag yah. Big belly puppy dat nuh mi nuh like. Him belly shit inna. Oi! If I tell yuh di truth, yuh see if a never yuh sister, nor a never Josh a woman, and mi respect her. Mi box him down a ground. Yuh a fool, yuh a idiot. Yuh nuh no sense. Guinea pig. Guinea pig. Mek mi argue wid him. Gwaan and do it right. Guinea pig lef di place a him same one. Him. Gwaan outta mi yard nuh, man. Him did go and go do it right. Him did up deh when mi lose mi work. Cho, cho, cho. Yo, talk to yuh sister, 'cause mi nuh waan hurt her. A just mouth she have. Watch him. Just nuh fear no man. Yuh nuh know which side mi a forward from. Weh dat? No Pinky, weh mi like from a longer time, yute. Mi buck him up round a bar a while ago and mi simple seh to her seh, "What's up, baby?" Yuh waan hear she a behave round deh, yute? All di bartender a look out fi mi. Yo, mi nah lie still, no. Yuh sure dat girl deh inna yuh league? Bredda, listen weh mi a seh nuh. Yuh see di bartender a look fi mi, and then she a tell mi seh she under some stress, she waan 50,000. A money mek gyal have manners. Same ting weh mi a tell yuh, bwoy, nuh. Mi seh a money mek gyal have manners. From mi tell him seh mi a go gi mi 50,000, till mi a tell him seh him a go get 70, him start deal wid mi good. So weh yuh a go get 70 grand now? A it mi a look bout. It yuh a look bout? A loan yuh a go get? A check mi come check yuh. Yuh see weh yuh hand deh pon? Black. A today mi go buy dem, man. So yuh a tell mi seh yuh nuh have no likkle money left? Mi nuh really stay strong. Mi nuh really stay like dat right now because dem seh tek yuh money build a house. A it mi a look bout. See it deh? Foundation a dig. So yuh a tell mi seh after mi round deh a hype up miself, weh mi a go do now? Dem girl, just tek dem girl off yuh mind. Yuh know, yuh know. Wig alone done yuh money. A wig money dat alone, yuh know. See, yuh nuh see seh she cyaan get no work outta di call center. All mi a pull a string fi her. It nah work none at all. So yuh hear bout it too? Weh yuh mean if mi hear bout it? So yuh a gwaan like yuh nuh memba weh mi work. How yuh hear bout it? It did deh when di story a talk, but mi just haffi keep mi mouth so. A lie yuh a tell. So yuh get it? Long time mi hear bout dat. Oxide. But watch yah nuh. Nah tell no lie still, yuh know. Mi wouldn't mind yuh see if yuh still coulda pull a likkle string and mi get di money deh still. If I fi sell back dem a black yah, I promise yuh seh mi buy dem back. Really need di money and I swear. Yuh know seh a while ago mi space out too. Yuh just seh. Mi a seh, mi wouldn't mind yuh sell back dem a black yah and mek mi get di 70,000 and mi buy dem back, 'cause mi need di money. So a it yuh haffi look bout. But mi nuh know seh mi and yuh a start a black company fi sell black. Bredda bwoy, it's a likkle situation mi haffi deal wid and mi a tell yuh seh fi just match di crime fi mi. Yuh know seh yuh a nuh real friend though. Dem seh yuh haffi help yuh friend through thick and thin. So yuh haffi help mi through thick and thin. No thick and thin. Yuh get back yuh black dem inna yuh yard. A black. No thick and thin. Yo, just see if yuh can line up dat fi mi. Alright. Yuh see if yuh waan see dat tree fi cut down yah so, but yuh haffi come help mi cut it, yuh know. Help mi cut it and mi see if mi can gi yuh one 10 grand. But nothing more, nothing less than dat. 10 grand? How much money mi tell yuh seh mi want? Nuh 70? Bredda, inna di night time mi want di money, yuh know. 'Cause mi tell di girl seh mi a check her later, yuh know. Stop mek di girl dem put yuh basket so. And yuh so yuh short reach dis. Yuh can reach it. Yo, it come like a joke ting yuh deh pon, yuh know. Look how far di basket deh weh she a gi yuh. And yuh cyaan reach it. Stay down yah so. So yuh a try tell mi seh yuh nah mek mi get di money. A just dat mi waan hear. 10 grand mi can mek yuh get. Di rest a money mi haffi put it pon mi house. Den mi a tell yuh seh yuh go get back yuh money. Yuh feel like mi nah gi yuh? Eh, when? When? Yuh get it back by di week fi done. Mi a want money. Weh yuh a go do? Weh yuh mean weh mi a go do? Di only ting mi see a do, yuh know, a go up a weed seed go pick weed, yuh know. No, bredda. And when yuh go out deh, man, a see yuh nuh even can catch a pound a weed a daytime. Yuh just deh deh. See yah? Bredda. A sleep and di man work. Yuh get di money. Yuh get di money by inna di week. Yuh just believe weh mi a tell yuh. Just think bout it. A link yuh back fi di money inna di next 2 hour. Inna di next 2 hour mi check yuh. Yuh like yuh frass, yuh know. Gwaan home go lie down. To subscribe is free. Yuh subscribe yet?